Hello און welcome back צו מיין channel. אז דו ביסט ניי דא, welcome, און אז דו ביסט שוין דא פאר א while, thank you for being here. מיין נאמען איז וויגי, און איך מאך reviews semi אידיש. די היינטיגע ווידיאו וואס איך גיי review ען, slash אריינגעבן מיין two cents, מיין opinion. די channel הייסט Latest Talks, זיי האבן א פאדקעסט, גיי check אויס די channel, זייער אינטערסאנטע conversations, איך האב הנאה פון די channel, זיי האבן יעצט ארויפגעלייגט א פרישע episode, so עס איז perfect time צו געבן א גוטן review slash two cents. ער דא איז פנחס רעב, יענער איז Jake Turx, Turk, און דאס איז גערשי שווארץ. ער איז אין די music business, ער איז אין די comedy and news. ער רעב, איך מיין ער איז Toys for You, איך בין נישט זיכער. און ער איז די host. איך קען נישט זיין נאמען, sorry. די נעקסטע place איז געשען דא. איך לייג דיך צוריק אין ישיבה! I would never picture you working in B&H. המספיק וואלט ארויסברענגען awareness וועגן וועגן mental health. א מענטש זאל זיך בויען פון די inside. נישט אז היטלער איז פלוצלינג א צדיק. בעפאר וואס ווי ווען האבן זיי אויפגעהאנגען צעטלעך אז די רבי לאזט נישט גיין. קענסט מאכן די חיים האט הייזער אזוי ווי דיין קול מבשר ads? יא יא יא? Let's go לאמיר הערן. Okay וואס וואס זאל איך נאר דאס דארף מען זאגן חיים האט הייזער? חיים האט הייזער. א ניגון מיינסטו? יא. דארף מען זאגן געהעריג חיים האט הייזער. יא אזוי גייט עס. צו פארקויפן. יא אזוי זאג איך עס נארמאל. ער האט אזא deep שיינע voice. חיים האט הייזער צו פארקויפן. לאמיר עס מאכן צוזאמען, לאמיר עס מאכן צוזאמען. איינס צוויי דריי. חיים האט הייזער צו פארקויפן. Speaking about Lakewood הייסן מיר. Speaking about Lakewood? אבער מ'דארף רעדן פון לעיקוואד. Speaking about Lakewood. דאס איז א transition. דו האסט געליינט, ביסט אזוי ווי דזשאו ביידען. Quote, excuse me, it's you know, the thing, only thing to fear is fear itself, unquote. מאכסט גוט נאך די. Come on, Where am I? Who am I? In the basement. What's going on? Yeah. Okay לאמיר זעהן וואו מיין. כ'האב געמאכט אביסל fast forward ווייל כ'האב נישט געוואלט אדווערטייזן א צווייטן אויף מיין channel. די episode איז זייער special די מאל, כ'ווייס נישט ענק האבן באמערקט שוין, but די episode איז completely different ווי any אנדערע episode וואס אונז האבן געהאט אין די past, פאר צוויי reasons, קודם כל אונז פילמען עס יעצט אפאר טעג פאר ס'ווערט released, usually איז עס צוויי דריי וואכן אדער אפילו כ'האב יעצט א episode וואס גייט ארויסקומען נאך פסח אם ירצה השם וואס איז געפילמט געווארן דריי פיר חדשים צוריק וועגן artificial intelligence, but די episode איז לכבוד פסח. AI exactly. די episode איז אונזער פסח'דיגע episode. און לכבוד פסח האבן אונז ארויפגעברענגט א special guest, ער הייסט ר' חיים איצקאוויטש, famously known פאר אסאך זאכן, including זיינע plays. שמייכל, ער רעדט וועגן דיר. אזוי serious? וואס איז דיין לוויה? Okay גיי ווייטער. מען קען אים נאר וועגן פסח און חול המועד, דארטן קען מען אים. יא, דארט איז ער זייער Sorry איך האב געזאגט Toys for You. מען קען אים פון די plays. Famous יא, פסח איז א גוטע צייט ארויפצוברענגען. Exactly, זעסט? טראכסט גוט. און נאכדעם, ס'איז AI, ס'איז גארנישט. חילו און מושי, חילו און מושי זענען נישט געווען available. זיי דארפן גיי פסח צוריק צו clean ען. זיין שבחים. האסט אנגעהויבן זאגן וויפיל זאכן ער איז involved. ער רעדט יעצט חילו און מושי. חילו, חילו פאוזן מיט מושי, נו. איינער קען אים פון Toys for You, איינער קען אים פון די play. Hold on, יא Toys for You. Okay, okay, I wasn't, I wasn't that off. איז אין אסאך אנדערע פלעצער. ער איז א חול המועד מענטש. א חול המועד מענטש אויכעט יא. און נאכדעם האמיר צוויי נייע hosts דא, co-hosts אדער hosts whatever you want to call them, און איינס איז גערשי שווארץ, יעדער איינער קען זיין voice, יעדער יעדער איינער קען דיין voice, און אסאך אנדערע קענען אויך אנדערע זאכן פון אים. פארשטייט זיך מ'וועט איין טאג מאכן א segment פון אים אליין. יא, דאס איז זיכער. יעצט בין איך געקומען פאר דיר חיים. יעצט איז ער א host. און נאכדעם האמער Jake Turx וואס אברהם. אברהם יעקב. אברהם יעקב טערקלטויב. וואס איז זיין נאמען נאכאמאל? יא, אברהם יעקב טערקלטויב. אברהם יעקב טערקלטויב. That's his name. אברהם יעקב טערקלטויב. Jake Turx. Jake Turx. ער גייט שוין next, Jake Turx. So, אונז האבן געמאכט אפאר projects צוזאמען מיט Jake Turx, ענק האבן געזען, יא? איך האב געזען, איך האב געזען די project. אונז האבן געהאט, אה, ער איז געווען אונזער ערשטע guest. Episode number five. Right. Latest Turks. שפעטער געגאנגען אויף א אויף א tour צו די White House מיט די. זעסט? כ'האב כמעט פארגעסן. און מ'האט אונז ביידע צוזאמען ארויסגעווארפן פון די White House, און צוריק איינגעלאדענט. פאר ראש השנה, יא. מ'האט דיך ארויסגעווארפן פון די White House, באט דעט איז א צווייטע מאל next, okay. דארפסט ליינען די New York Post article. איך. What? Okay, כ'פארשטיי. האסט געמאכט צו די New York Post האסט געמאכט? יא יא יא. האלא, דו האסט א אהנונג ווי דו ביסט? איך watch נאר Latest Talks, איך האב נישט געזען די New York Times. אה, שוין, ביסטו האסט גערעדט דערפון? מ'האט נישט גערעדט דערפון קיינמאל דא? וואס? ניין. Wow. Okay, אפשר קען מען עס אריינברענגען שפעטער פאר פסח, קען זיין אינטערעסאנט. So, לאמיר אנהייבן. חול המועד, אויב דו גייסט אריין צו די White House און מ'ווארפט דיך ארויס. Call אן די New York Post, און נאכדעם before you know it האסט באקומען א meeting, א private meeting with Joe Biden. שוין, דא האבן מיר ענק די secret ווי אזוי אנצוקומען. Wow. Maybe. דו האסט געטראפן דזשאו, דו האסט נאך נישט געטראפן, no, you didn't meet איך דארף Joe מיך Biden. נישט introduce ן. וואס? No, צו Joe Biden רעד איך. וואס? צו איך האב אים גע meet? איך האב אים יא. געזען, איך בין געווען אין די זעלבע room ווי אים. איך האב א selfie, פון די אנדערע זייט room, איך שטיי אויבן ביי די ראש השנה event. האסט נישט געקענט אריין זאגן העלא צו אים? איך ווייס נישט צו ס'האט אויסגעפעלט. אה. ער וואלט anyway נישט געדענקט, okay. Next. איינע Alright. פון די episodes לאמיר איז אנהייבן. געווען מיט יונתן שווארץ, ער האט גערעדט וועגן שידוכים און מיט זיינע זאכן, ביי די end האט מען געהאט גע mention ט וועגן א חבורה, און ס'איז ארויפגעקומען די topic אז דו האסט א חבורה אין מאנסי, so כ'מיין כ'וויל קודם אריינגיין touch ן יענע subject אויב דו מיינסט, און אריינגיין אביסל וואס די חבורה איז, ווי דו האסט עס אנגעהויבן, וואס איז דיין involvement, און פון דארט אריינגיין צו די נעקסטע topic. קודם פון די חבורה, איך האב שוין אייביג געוואוסט פון Latest Talks, אבער איך קען נישט געוואוסט ווי popular Latest Talks איז. ווען איך בין געווען מענטשן די חבורה, the best way to hear, ווי עס פון מענטשן האבן עס געהערט און געזען און עס דורכגעשמועסט. איך האב באקומען מורא'דיגע אסאך messages, so yeah, Latest Talks איז עכט עכט popular. Thank you. זיי האבן איבער 40,000 average viewers, אבער עס איז נאר אויף YouTube. דו כאפסט ווי עס גייט ארום די clips אויך? ס'פארט ארום אויף WhatsApp groups און האלב זאכן. פון אונזערע viewers זענען אפילו נישט אויף YouTube. מ'זעט דאס איז something וואס איז ס'נישט גוט פאר Latest Talk, for myself, for anybody וואס create, אז ס'גייט צו אנדערע פלעצער, because you don't get the view, you don't build a community. So, דאס איז א גוטע segment maybe to go into saying, קום ארויף אויף YouTube, try עס צו געבן א view, פאר Latest Talk, for myself, פאר אנדערע creators, אזוי בויט עס. אז ס'גייט ארום אויף WhatsApp, און מ'זעט עס ביי אנדערע פלעצער, it doesn't show the real number פון views. און ס'קען ארויסהעלפן די creators, including myself. דאס, מ'קען נישט count די counts, וואס ס'גייט אויף ניין, WhatsApp groups מיט אלעס. איך האב עס געזען אויף groups, ס'הייסט. But מ'קען זען אז האלב פון אונזערע viewers זענען נישט אויף YouTube. איך רעד וואס מ'קען ציילן, וואס Oh, איז דא דאס data. מיינסטו, אהא. ס'איז דא אויף איבער 20 platforms, so YouTube איז נאר האלב די views. So אויב דו זעסט Wow. 20,000 אויף YouTube, זאלסטו וויסן, צו 40,000 וואס מ'קען count ן. איך רעד חוץ פון וואס מ'קען נישט count ן, די downloads און די shares מיט אלע זאכן, but at least ווייסטו נאכאמאל, ס'איז א podcast, מוזט פארשטיין. So ס'גייט נישט אום די, אויב ס'האט די popularity, מיינט עס א גרויסע זאך, יא. פארשטייסט? It's אין א היימישע community אויך. 100%. There we יא. go. So די חבורה, חיים. איך בין אין די חבורה, as a, קענסט רופן, by now בין איך אזוי ווי א facilitator, basically, איך בין דארט אזוי ווי, לאמיר זאגן, א משגיח אדער א מנהל, לאמיר זאגן, נישט נישט קיין משגיח אין די, פאר עלטערע בחורים. ס'איז נישט געפערליך עלטערע בחורים, but נישט געפערליך. חבורה איז basically צושטאנד געקומען דורך בחורים, בערך 18 year old בחורים. ווי לאנג צוריק זאגן דאס ביי א פאר וואכן פאר ראש השנה, ברוך השם, we didn't miss one night. This, Oh, wow. this, this ראש השנה? Yeah. Wow. Impressive. און אפילו מוצאי שבת איז דא חבורה. איך usually participate נישט מוצאי שבת מיט זייער שווער פון my family, but the main מגיד שיעור, און דער וואס האט מיך אריינגעברענגט דארטן, עס הייסט רבי שיע וואקס, איז א מגיד שיעור. ער געט זיך אוועק פאר די בחורים, זענען זיינע תלמידים, שיע basically וואקס. נארמאלע בחורים, חסידישע בחורים, that somehow didn't fit in yeshiva, and they decided, זיי ווילן האבן א נארמאלע פלאץ ביינאכט, וואו זיי קענען זיך צוזאמקומען, אויף א נארמאלע, כשר'ע פלאץ, לערנען אביסל, פארברענגען היימיש אין א היימישע סביבה, דאווענען מעריב, פון צייט צו צייט איז דא גוטע רעדנערס, אלע מיני זאכן. זי איז, זי איז אויך דארט, ניין? זי איז זי דעם די לאנגע בארד. יא, רב זושא, רב זושא קושנער קומט אויך קושנער. פון צייט צו צייט, נישט עמטליך נישט. ס'איז דא, ס'איז אזוי, basically ס'איז דא אין מאנסי איז דא א זאך וואס הייסט לב Teen Center, און ס'איז אויך פאר זייער חשוב'ע בחורים, but ס'זענען שוין עלטערע בחורים און אביסל נישט אזוי שטארק חסידיש. ס'איז דא חסידישע בחורים אויך דא, but generally איז נישט איז געמאכט פאר בחורים זענען שוין וואס קוקן נישט אויס חסידיש, I would say. ס'איז mainly די לבוש, because אין קאפ ווייסטו נישט ווי איינער שטייט. קען, you know, קען גיין מיט היתר רעקל זיך שאקלען פאר א שעה צוויי, but אין קאפ קען ער שוין זיין סאך ווייטער. So, איך מיין, אז ס'איז א difference of לבוש. אין job, maybe. זענען שוין מער אנדערש ווי נישט אזוי חסידיש. So די בחור, חסידישע בחורים וואס ווילן בלייבן חסידיש, האבן געפילט ווי זיי דארפן אויך האבן א נארמאלע פלאץ. און סתם אין א בית מדרש פילן זיי זיך uncomfortable, they just want to be accepted as normal human beings. זיי ווילן קענען האבן א פלאץ ווי זיי גייען נישט ווערן גע judged, ווי זיי קענען זיי ווילן ווערן accepted, just like everybody else. They want to feel a part, like they belong. דאווענען און פארברענגען. So זענען געגאנגען צו די צו צו ר' שיע וואקס, איינער הייסט חיים זאוול שענוועלד, און ר' שיע האט מיך somehow געטראפן איין טאג, איך האב געזאגט איך האב געהאט געטראפן א שטיק צייט פארדעם ביי שבת פון מקימי, און we had a discussion then, און somehow איך האב געטראפן אין גראסערי, האט מען אנגעהויבן צו זאגן די בחורים אפשר ווילסטו קומען, טראכט איך, יא, איך ווייס אביסל, איך האב אייביג געהאט א געפיל צו העלפן מענטשן, originally נאך מיין חתונה האב איך געפלאנט אריינצוגיין אין חינוך, נישט דווקא עפעס גרויסע חינוך, but איך האב געוואלט גיין טון special education, העלפן מענטשן, but somehow it fizzled און איך בין אנגעקומען צו די toy store, איך בין פארדעם געארבעט און איך האב געארבעט אין B&H פארדעם, whatever, ביז איך בין אנגעקומען ווי איך בין אנגעקומען. ווארט א second, דאס איז א cue. You go to B&H. דאס איז דיין cue! They're not paying for this ad. יא יא, לייג נישט אריין יעצט. איך ווייס האט געקויפט cameras פון זיי, אבער יא. Next. הקיצור. ווען ער זאגט ער געארבעט ביי B&H פילט עס ווי ער זאגט ער איז געגאנגען אה ער איז געגאנגען אין די זשאויווע כולל, like יעדער יעדער גייט נאך די חתונה צו B&H און פון דארטן וואקסט מען ארויס. So פשוט מיך געבעטן בין איך געגאנגען אהין און. I would never picture you working in B&H. איך ארבעט אין די returns department. What? אין די returns department. אין די return נאך דערצו אויך, wow. אמאל געהאט א מענטש האט מיר געזאגט ער האט געקויפט די קעמערע זיבן טעג צוריק געגאנגען אין vacation ס'איז אראפגעפאלן ס'האט זיך צובראכן, איך האב געזאגט next time ס'פאלט אראפ לייג אונטער א קישן. But היינט Amazon איז easy צו return ען אבער דאס איז א אנדערע שפיל דאס איז B&H. די פינטל איז אז אז מ'האט אנגעהויבן די חבירה מ'האט מ'האט געברענגט גמרות און ס'איז דא געווען פאר איין פלאץ וואס איינער האט געזאגט אז ער גייט אונז לאזן דארט זיין, נאכדעם האט מען געמאכט א ליל שישי און די בחורים האבן געלייגט אויף די status אז ס'איז דא א ליל שישי, ווי איז עס ווייל איך קום און דא ס'איז visit ן. געווען ס'פלעגט זיין איין בית מדרש אין טשעסנאט רידזש און מ'האט אונז ארויסגעטראסקעט נאך יענע ליל שישי ווייל די אינגעלייט פון בית מדרש מ'האט מורא געהאט בחורים מ'ווייסט וואס, ס'איז מען געגאנגען צו א צווייטע פלאץ מ'האט אונז יא יא מ'האט מורא געהאט. האט אפגעפלויגן נאך יענע נאכט זעמיר אונז אנגעקומען צו somehow האב איך פונקט נישט געקענט דארט זיין so איך האב געבעטן סרולי גרין פון Evergreen Insurance פון פון הצלחה whatever פון די נישט די משה נישט די זינגער ניין ניין א cousin פון אויך דער משה גרין'ס אייניקלעך חסידישע א באבאטשע אינגערמאן אבער ער פלעגט קומען אנשטאטס מיר דארטן substitute און so האבן מיר געמאכט דעמאלטס יענע נאכט אין זיין conference room און די next ע זעמיר אונז געווארן invited האבן אונז געטראפן עפעס א פלאץ וואס איז געווען פאר officially נאר פאר א וואך, צוויי וואכן מערסטנס, צו זיין temporary, און somehow זעמער דארט געבליבן, און דער generous, מורא'דיגע הארציגע באלעבאס פון די פלאץ הייסט אברומי גרינוט, וואוינט אין וויליאמסבורג but ער האט א הויז דארטן און געמאכט א בית מדרש הייסט קהל חסידים די ניין יארד אין טשעסנאט רידזש, קענסט יענע area? אוודאי קען איך עס, איך וואוין דאך דארטן. און זיי האבן געז און האב איך געקאלט like וואס איז געוואס טוט זיך דארט וואס גייט פאר מיט די פלאץ, מ'האט געמיינט עס איז נאר פאר אפאר וואכן, האב איך אים געזאגט עס האט זיך פארצויגן און whatever, איך נעם אחריות אויף די פלאץ און I make sure that it's clean און אז ס'איז שטיל און ס'איז רואיג און ס'איז דא איך בין דא א אינגערמאן וואס ארבעט די גאנצן טאג און איך קום דא אריין דא איך פארברענג מיין צייט פאר די בחורים און דער רב שיע וואקס טוט עס פאר פרנסה און ער does this for free ער טשארדזשט נישט גארנישט פאר די גאנצע צייט דארטן so דער אברומי גרינהוט איז א איד מיט א שטיק הארץ ממש און ער פלעגט באקומען 4000 דאלער פאר די פלאץ. און he said I want you here, נישט איך לאז דיך, איך וויל דיך האבן, די נעקסטע טאג האט ער מיט די רב פון די פלאץ האבן ארויפגעלייגט א צעטל, חשוב'ע בחורים, א גאנצע שיינע דאס, אזוי ווי די welcoming ווי זיי האבן די זכיה אונז צו host ן, און we been there since then, ברוך השם. So ס'קאסט געלט צו זיין אין די ס'קאסט צו clean ען? ניין, פאר די בחורים קאסט נישט קיין געלט. How many years has been going on? ס'איז נישט קיין גאנצע יאר, but ס'איז שוין about nine months, יא. Generally קאסט נישט פאר די בחור קיין געלט, אבער ווען ס'קומט צו יומא דפגרא chip ט יעדער איינער אריין פאר א ליל שישי. פאר ווי צו פארשטיין וואס איז זייער היתר אז אז מ'האט זיי געלאזט נישט אנהייבן ביז יעצט? פארוואס ווער האט זיי געזאגט אז זיי קענען סתם אזוי זיצן פאר צוואנציג דרייסיג יאר און נישט עפענען די פראגראם דעמאלטס. איז נאך געווען נישט געבוירן דעמאלטס. יא אבער. ניין איך האב שוין געפרעגט אמאל איינעם וואס טוט וואס טוט officially פאר בחורים organization וואס טוט פאר בחורים פארוואס מ'האט קיינמאל נישט געמאכט די אזעלכע מיני זאכן איך מיין ווער זאל עס מאכן אויב נישט ענק ער זאגט ס'איז זייער שווער און ס'איז באמת שווער ס'איז זייער שווער און ס'גייט זיך נישט האלטן ס'האלט זיך אינעווייניג איך בין דא. ווי די שווערע part קומט אריין איז יעדער איינער איז אויף זיין level. און דו נעמסט אריין א שוואכע בחור, און ער טרעפט א friend וואס איז שוין סאך סאך שוואכער, אדער, you know, מער רעכטס אדער מער אויפגעקלערט, קלערט ער יעדעם אויף. So ס'איז א, יעדער וויל זיין אין א פלאץ ווי ער איז נישט די, ער איז נישט די ערגסטע. מיין ראש ישיבה האט אמאל געזאגט אז יעדער וויל לערנען אין א ישיבה, וואס יעדער קומט אין צייט, אבער ער מעג קומען שפעט. So די זעלבע זאך, ווען דו גייסט צו א פלאץ, ווילסטו זיין sort of די ערגסטע בחור, but אין א גוטע ישיבה. So ס'איז ווי stages, און דו עפנסט אויף א פלאץ פאר בחורים, ווי מאכסטו די line? Drugs, mindset, job, age. So ס'ווערט אזא גאנצע, ער קוקט נאך אויס חסידיש, but the mind איז אים א 8. יענער קוקט, יענער קוקט שוין נישט אויס חסידיש, but זיין mind איז א 3. So ס'איז א שווערע group צו מאכן. I'm here for the long run. אפשר פאר דעם ווייל ס'איז organic, so ס'איז נישט דא קיין, קיינער נעמט נישט קיין געלט, קיינער איז נישט דא פאר די געלט, קיינער טרייט זיך נישט צו בויען, מען advertise נישט, אונז רעדן נישט דערפון, קיינער, ס'איז נישט מיין חבורה, איך בין נאר געווארן עפעס אזוי וועגן איך בין אביסל מענטשן קענען מיין נאמען, און ס'איז געווארן אזוי חיים איצקאוויטש, בסדר, ס'איז נישט מיין חבורה, ס'איז די בחורים'ס חבורה. ס'איז דא אין total בערך 25. ער לאזט די power ביי די בחורים, און that's nice. שטאט אריינצוקומען און איבערנעמען און ווערן א גאנצע איך וויל ענק ראטעווען. ניין, ענק וועלן זיך ראטעווען אליינס. But איך בין דער adult און איך וויל shadow, I would say. מאכן זיכער, מאכן די phone calls, טרעפן די פלאץ, stuff like that. Wow, אפילו מער. בלי עין הרע, wow. נישט אייביג, you know, give and take. Average טאג איז דא בערך 15 בחורים. וואס זענען די בחורים? ווער qualified אריינצוקומען דארט? יעדער בחור וואס וויל זיין נארמאל, מיין נארמאל מיין איך ארבעט מיט א חסידישע בחור, פירט זיך אויף ווי א חסידישע בחור, און און you know, איז דא, וויל דארט זיין, פירט זיך אויף נארמאל, שטערט נישט אנדערע, און שטערט נישט. מ'האט דא ארויסגע edit, ערגעץ ווי האט ער גע cut, ווייל ס'איז זייער שווער, again, מסביר צו זיין, ווי fit מען אריין? די די סדר וואס איז דא, און we're accepting, איך מיין א בחור האט א issue, I'm always there to help, sometimes it's in the middle of the night, sometimes דארף מען גיין צו רעדן מיט מענטשן, sometimes דארף מען שאפן געלט, אבער איך בין דא ווען מען זאגט קיינער ווייסט, קיינער ווייסט א מנהל, but איך באקומען, איך האב באקומען די נאמען ראש חבורה, which is, which is very nice to hear, but די ראש חבורה איז עכט רב שיע, Accepted. און די בחורים אליין, עס איז א, עס איז דאס. At some point האב איך באקומען א phone call פון איינעם וואס האט געוואלט מאכן די חבורה אין גרויס, און מען זאל זיך זאל האבן א budget, און מען זאל אויסלערנען פאר די בחורים וואס מיינט life, און מען זאל אויסלערנען פאר בחורים געלט און זאכן, און I found that in theory it's a very good idea, but in reality איז עס זייער זייער איז ווייט פון די מציאות. ווייל די עולם וויל זיך enjoy ען, מען וויל האבן immediate pleasure. ווייל אז דיין base, ווען דו לערנסט אויס דיינע קינדער גארנישט, יעצט ווען ער איז 18, וויל ער נישט צוריקגיין זיך עפעס לערנען. אפילו ס'איז about life און about געלט און business, anything regarding school, ישיבה, חדר, וויל ער נישט. You much קיין נערוון to sit down and work on yourself. וועלכע בחור האסטו געטראפן וואס וויל זיך אראפזעצן יעצט אין א סדר, מען גייט אים יעצט אויסלערנען א' מיט ב' מיט ת' און די subjects, און זיך לערנען מיט די גיב יעדע זיי וואך די ריכטיגע incentive. הא? גיב זיי די ריכטיגע incentive. וואס מיינט די ריכטיגע incentive? ווייטער, מען קען נישט offer ן פאר יעדעם א blanket זאך. ס'איז נישט אזוי ווי 1000 דאלער. ס'איז נישט, ס'האט נישט די value. יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע זאכן וואס ער וויל, ווי ער ווערט א bum און ווי ער ווערט פרום. So, ס'איז שווער, ס'איז זייער שווער צו, צו געבן א incentive אדער אויסלערנען. ווייז זיי ווי אזוי דער subject וועט זיי העלפן אין זייער לעבן, and help them see the picture in their own mind as a reality. למשל, זאגסט איינער, נעם זיך א, נעם זיך אן accordion, הייב אן שפילן. וואס? מיך שפילן accordion? וואס? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. זאגט ער, גיב א קוק אויף יענער שפילט accordion. און ביז, ביז 5 יאר וועסטו קענען שפילן אזוי ווי אים. איך קען זיין אין א orchestra, קענסט קענען שפילן אויף music videos, ביי plays, ביי איך ווייס נישט וואס. א יעדע מאל א, קומט א ליל שישי, האסטו אן accordion. און, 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 און ער שפילט אזוי, ער ווייזט אים די גאנצע גרויסע picture. Suddenly, יענער זאגט, ווייסט וואס? Why not? Looks like fun. די עולם agree ט מיט אים, קענסט זען גערש, הערש, הערשי, גערשי? א רגע. לאמיר זען ווי ער הייסט. איך האב פארגעסן זיין נאמען, I'm sorry. דו קענסט, ער הייסט גערשי. דו קענסט זען גערשי agree ט און disagree ט at the same time. Fun, כ'האב נישט דאס בעסטע מיט די טאג anyway. If you're able to show them their subject, וויאזוי עס גייט דיך העלפן down the line, בחורים זענען גענוג אלט דאס צו פארשטיין. פראבלעם איז אז אז אין אבות עס צו זען ווען מען זאגט וויאזוי שטייט דארטן איזה חכם הרואה את הנולד. הרואה את הנולד. ס'איז נישט סתם עפעס א, מ'דארף זיין א חכם צו זען די. future. Sometimes it has to be spelled out better, אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז א Also, גוטע איך וועל point. צולייגן נאך א point, אז וואס מען קען נישט, יעדע בחור איז אנדערש. Exactly. יעדע מענטש איז אנדערש. But איך מיין אז עס שטאמט צוריק אז עס איז נישט דא קיין education ביי א time and place ווען די קינד איז יונג, ער זאל dabble ן מיט אסאך זאכן. Music theory, science, woodworking, math, whatever, whatever class ער וויל, whatever type ער וויל גיין צו, but whatever type ער וויל גיין, ער זאל קענען זען, oh, ער האט דאס מער ליב ווי יענץ, okay, let me focus on this, let me go to that, versus ביי 18 יאר אלט, ער איז א ליידיגייער, ליידיגייער מיינט זאגן איז זיין box פון knowledge איז ליידיג, יעצט גייט ער זיך זיצן לערנען, יעצט גייט ער אים זאגן live, ער איז 18. ס'איז זייער שווער צו מאכן, עס איז, אבער, כ'האב גע teach ט, כ'האב אבער, גע teach ט high school. אבער מען טוט עס אביסל, אבער די פראבלעם איז אז מען, אבער די עולם איז נישט דא זיך צו teach ן, און, און, און אויך די בחורים וואס ארבעטן, they, they just, זיי האבן נישט, נישט יעדער איינער וויל זיצן און זיך יעצט אויסלערנען, they wanna do, they wanna experience life, און זיי ארבעטן און זיי זענען נישט, זענען נישט דא זיך צו educate ן, but we do it in a very, we do, מיין, מיין, מיין philosophy איז, צו accept ן יעדע בחור for what they are, and give them, show them and really genuinely believe אז יעדער איינער האט א chance צו זיין part פון אונזער society. וואס לערנט מען דארטן? מען לערנט, יעצט לערנט מען הלכות, און ס'איז גראדע יעצט somehow נאך. פרעגט ער וואס מען לערנט. כ'מיין די תירוץ that he was waiting for, כ'מיין אונז אלע, א woodworking, music class, עפעס אנדערש ווי די typical. מען לערנט א גמרא. פורים, איך האב originally געוואלט לערנען גמרא, but עפעס נישט, עס איז, you know, זיצן ביי גמרא. אבער סרולי גרין, וואס פלעגט דארט, האט נאך פורים decided, געוואלט לאמיר מאכן א קליינע דא שיעור פון גמרא. נאר צוויי דריי בחורים, און טאמער נאך בחורים וועלן קומען מאכן נאך א שיעור. און somehow it became א דאס, און די בחורים האבן זיך צוגעזעצט די שיעור. און ס'איז דא כמעט יעדן טאג פאר 10 טעג, but ס'איז געווארן indirect. Everything that comes in indirect, און ס'ווערט אזוי ווי א, ס'איז דא התחדשות, און ס'איז indirect, קען געשען. ס'איז אזוי ווי א טאטע זאגט פאר א קינד, גיי טו דאס, און די קינד שרייט, don't tell me what to do. און דער טאטע זאגט אים, okay, דארפסט גארנישט טון. ער שרייט, don't tell me what to do either. Don't tell me that. So ס'איז די זעלבע זאך. Indirect, דו גייסט נעמען צוויי חברה, גייסט זיי לייגן אין די corner, די גאנצע עולם גייט ווערן נייגעריג, like, וואס טוען זיי, וואס טוען זיי? איך וויל אויך לערנען, ס'איז א cool זאך, און די גאנצע עולם גייט אהין. איך וויל נישט פויפן דערויף, but איך פיל אזוי ווי ס'איז, נו, דארף געבן אנדערע מינע classes. Hopefully it's not gonna fizzle, but ווי נישט ווי, האבן מיר געהאט מאכן נאכדעם א סיום, so עס וועט ווערן, און די בחורים וועלן זען אז זיי האבן קונה געווען, so. נעם א group בחורים און split, split them into groups, לאמיר זאגן groups of five, און גיבסט א יעדע group א budget, זאגסט גיי צו, צו, כ'ווייס, Ace Corner Hardware, קויף זיך איין, און מ'גייט האבן א contest ווער קען בויען די שענסטע סוכה. Woodworking shop, אין קלענערע ווערטער. מיט די budget, okay? זיי נעמען זיך צום ארבעט, מען טרעפט פינף פארשידענע lots, יעדער בויט א סוכה אויף זייערע אייגענע lots, זיי זאלן נישט קענען זען וואס די אנדערע בויט, זיי גייען נישט אין די געשעפט די זעלבע צייט, מען זאל נישט וויסן וויאזוי זיי ארבעטן, און נאכדעם די סוכה איז געענדיגט, so ווען מען ענדיגט די סוכה, זאגסטו יעצט, איך וויל דיך ווייזן ווי אזוי א יעדע point אויף די סוכה, וואס די די מציאות הייסט אין geometry. מיינסט אז זיי גייען פארגעסן די lesson? זיי גייען עס געדענקען זייערע גאנצע לעבן, זיי גייען זיין מומחים אויף geography, אויף geometry. אבער גיב זיי א בוך פון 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 אפילו א טויזנט pages מיט יעדע details גייען נישט וויסן קיין איין ווארט, ווייל אזוי teach ט מען נישט, right? איך זאג ס'איז דא וועגן ווי אזוי מען קען עס מאכן א אן interactive experience, און נאכדעם once זיי זענען שוין קונה, דאס איז זייערע סוכה, זיי זענען אזוי proud פון זייערע. מען קען טון די זעלבע זאך מיט music, זיי דארפן שרייבן א ניגון, compose ן א ניגון, און נאכדעם גייט מען אריין אין music theory. Final product, יעצט גייסט קענען זיי ווייזן ווי אזוי זייערע אייגענע ארבעט ארבעט דורך די rules פון physics און whatever, קענסט זיי אויסלערנען גאנצע lessons אזוי, right? אדרבה, אויב איך זאל טרעפן איינעם וואס קען עס טון אין א שעה, אין א שעה, אדער ווייניגער, אין about thirty minutes, I would absolutely do it, און אויב ס'קען זיין איינער וואס וואס קען עס טון אפילו א שעה, גלייב איך אז מ'קען אויסציען די זאכן. ס'איז שווער, איך בין זיכער אז ס'איז דא מענטשן וואס קענען עס improve ן, און די main זאך איז, עס איז כמעט קיינער נישט דא פאר זיך, און אויב איינער למשל למשל ישראל גרינער מאכט די שיעור, boom, און do it. ס'איז נישט קיין ישיבה. We're all, אונז זעמיר דא, די בחורים זאלן benefit ן דערפון. ס'איז נישט קיין ישיבה, ס'איז א חבירה. יא, ס'איז א חבירה, ס'איז ביינאכט, ס'איז נאר ביינאכט, ס'איז about an hour and a half. עפעס אנדערש, וואס אונז האבן געטון איז, אונז האבן געמאכט א חבירה. אונז האבן געמאכט א חבורה פאר בחורים העכער די ניינצן וואס האבן פול טיים דזשאבס, ביינאכט קומט מען לערנען. דאס אונז האבן געטון. סאו די קוועשאן איז, דו האסט געטון? זיי האבן, יא. יא יא יא, אונז האבן א חבורה אין בארא פארק. באט. מער בחורים מסתם, ניין? אונז האבן בערך 25 בחורים. אונז האלטן איין בחורים ווערן חתנים ברוך השם. אפאר האבן שוין חתונה געהאט. און מען האלט אין איין צו באקומען נאך א בחור, one at a time. Working בחורים. יא, מען מוז האבן א פול טיים דזשאב צו קענען דזשוינען. ווייל די פוינט איז אז אזוי ווי א אינגערמאן, ער קומט ביינאכט קומט ער לערנען און ער האט זיך זיין שיעור, און נאכדעם he goes on, ער ארבעט א גאנצע טאג, ביינאכט שיעור און that's it. ס'איז נישט א ישיבה, ס'איז נישט גארנישט, די בחורים ווילן קומען לערנען. 20 יאר צוריק איז דאס געווען א גרופ ליידיגייערס, איך כאפ וואס טוט זיך דא? ברוך השם, יא. די וועלט ס'האט גענומען 20 יאר just to change the perspective, אז זענען שוין נישט ליידיגייערס. מען לערנט זיי גארנישט אויס מער, מען געט זיי גארנישט מער, מען לערנט די זעלבע גמרא וואס מען געלערנט פון די 13 ביז צו די 19, but מען גע change ט די perspective. No more ליידיגייער. Got it. ס'איז דא אזא גרויסע need, so ווען איך האב גערעדט מיט יונתן, האבן אונז גערעדט וועגן מאנסי, איז ער ארויפגעקומען אויפן picture אז, you know, ער האט איינס אין מאנסי. So איך וויל וויסן פון די, פון ענק experience, וועלכע בחורים זענען דארט, און די שעה איז עס ביינאכט, אינמיטן טאג, וואס, וואס? So basically פון 8:30 ביז 9:45, 10. ס'איז פאר בחורים וואס זענען, ס'איז דא ביי אונז פון 17 ביז 19, 20. די זענען basically די, די, ס'איז נישט אזוי ווייט עלטערע בחורים ווי בחורים וואס ארבעטן. אה, okay. ס'איז דא אפשר איינס, צוויי בחורים וואס זענען 21, whatever, but נישט קיין, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט פאר יעצט, עלטערע, עלטערע איך האב א בחורים. question פאר דיר. Besides, ווי לאנג איז עס יעדע נאכט בערך? וויפיל שעה? It's האט יעצט about, געזאגט, it's about פון פון 8:30 8:30 ביז 9:30 דאן. אמאל, ווען ס'גייט צו, יא. וויפיל פון דיין טאג נעמט עס אויף? בערך א שעה. שעה די גאנצע? האלב. זיי רופן דיך יא. נישט אויפן phone, נישט אויף touch? ניין, זיי זענען נארמאלע בחורים. אבער טאמער ס'איז דא א issue, sometimes, איז, איך נעם עס ביז certain But you days. always, you're always But in I touch with always, them? I You do always פאר other, פאר אנדערע מענטשן, נישט דווקא מענטשן פון חבורה, אבער איך מיין, די זאכן We'll וואס איך talk טו. about that too as well, man. אבער, you know, like יעדער איינער. אבער, but, so, was, but, but, generally איז עס בערך an hour, hour and a half. Wow, wow. געט זיך אפ מיט זיי. And at the time of the night as well. יא, אבער מיר זענען זיך אפגעגעבן אסאך מיט זיי, מיר זענען וואוילע בחורים, מיר זענען נארמאלע בחורים. פארשטיי, אבער ס'איז יעדער איינער וואס ווערט attention. accepted, וואס מען נעמט דיך ארויף נארמאל, ביסט נישט קיין, ביסט נישט קיין alien, ביסט א נארמאלער יעדער איז מענטש, נארמאל. ביסט דא, ס'מיינט נישט אז accepted. יעדער מענטש איז נארמאל. אויב ער האט עפעס אין דער היים, וואס איז נישט אזוי, you know, it depends on the parents, the relationship he has with them. So I'm sure you, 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 you יא, handle יא, them, אבער you know. איך try מיך שוין איינצומישן, number one, און קיין זאכן וואס וואס קומט נישט ארויף, וואס זיי ברענגען נישט ארויף, אדער וואס אבער זיי קומט נישט רעדן צו ארויף. דיר, זיי קומען צו דיר, וואס? נישט קיין סאך, but sometimes, נישט מיין, you know, עס איז, יא, אינטערעסאנט. נישט יעדער איינער feel comfortable אייביג, אבער די idea איז נישט, קיינער, איך גלייב זייער שטארק אין די געדאנק פון איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק, but then you're out. דו belong סט נישט, own סט נישט קיינעם, דו לאחיו ביסט יאמר נישט דער חזק. וואס, ס'דא מענטשן וואס זאגן, איך העלף דיר, דו ווערסט מיינס. I'm very much against that. Strings attached. טוסט פאר איינעם א טובה, no strings attached. געסט פאר איינעם עפעס, with no strings attached. קומט דיר גארנישט. אפילו the hidden ones. אפילו שפעטער און דו טראכסט, oh, איך האב אים געטון דאס, איך האב אים געגעבן. That means it was strings attached. איך האב הנאה פון דעם. No strings attached. No strings attached. Very און healthy, דו, by the פאטער, way. איך וויל דיר העלפן, and you have to back away. טאמער נישט נישט ווערסט, ווי קומט דו אריין רופסט עס נאר- ego, ס'קומט אריין אסאך זאכן יא, וואס עס mess ן ווערט up the situation. codependency, די גאנצע מין זאך וואס איז דא, דאס. So, און ברוך השם, פאר דעם ברוך השם, איך טו שוין אסאך מאל, איך קען נישט, איך האב קיין שטיינער, ווייל איך always run away. Wow. איך בין דא, I'm out. Saves you קענסט time. אליין, ביסט, יא, אויך. But ביסט, you're on your feet. און די זענען אלע capable מענטשן. All they need is acceptance, א גוט ווארט, ארויסברענגען זייערע מעלות. זייער ס'איז א הויך. מורא'דיגע ווארט, ווייל דאגה בלבי ישחנה לאחרים. שטייט ישחנה, שטייט נישט, מען דארף רעדן פון אסאך subjects. דער specific subject זאלסטו רעדן מיט אנדערע and then check out afterwards. דאגה בלבי, דאגה בלבי ישחנה לאחרים, by the way, ממש. איז זייער אינטערעסאנט זאך. וואס געשעט ווען איינער רעדט צו איינעם? דארף נישט אויסזען יעצט יענעמ'ס advice. When you, ווען Talk. דו זאגסט דיין פראבלעם, הערסטו עס, בעסער ווי ווען דו הערסט עס אין דיין קאפ. און ווען דו הערסט עס, קען דיר קומען דיין solution. The Deep. biggest reason being איז אין קאפ, ווען דו מאכסט עפעס, טראכסט עפעס, לאמיר עס רופן A. נאכדעם טראכסט עפעס וועגן B, און נאכדעם טראכסט עפעס C. און דו זעסט די connection. So דו ביסט שוין אויף די topic ביי C. But ווען דו רעדסט עס דורך, דארפסטו ווייזן פאר יענעם slash זיך, דארפסטו מסביר זיין, וויאזוי דו ביסט געגאנגען, וויאזוי האסטו גע jump ן פון A צו B צו C. אין א זייער אסאך מאל, דיין logic אדער די. פארוואס דו ביסט אנגעקומען צו די החלטה איז נישט real, ווייל דיינע bridges איז flawed. און מען קען דאס נאר גארן ווען מען רעדט עס דורך. דאס איז וואס ער איז מסביר דא. Problem that we have, always, we all have, is that we can't face our problems. Especially in our קאפ, because the ego is אויך אין די קאפ. און the insecurities איז אין די קאפ. When you talk it, you hear it, קענסטו ערשט זיך אביסל פון דרויסן, קענסטו זאגן, wow, דאס און דאס איז די case. Boom. Spot on. און איך האב שוין געטון, עס ווערט מורא'דיג. יא, באקומסט, די solution comes in. א גוטע therapist עכט רעדט כמעט נישט. That's why התבודדות is such a big thing for people. אבער התבודדות איז אויך די זעלבע פראבלעם, דו ביסט אין א קאפ. רעדסט זיך אויס, ווען מען רעדט, ווען מען רעדט, יא. And then it helps clear your mind. Absolutely. You see your problems, everybody has the solutions to their problems, but you don't want to see the problems. מען שרייבט אראפ אייגענע problems אויך. Said the guy who figured out the solution to every problem. יא. Speak for yourself, איך האב נישט קיין שום solutions פאר גארנישט. Sure האסט solutions. נאכנישט, איך ארבעט אויף זיי, פארשטיי. יא יא, I'm coming קיצור. ווען איך האב אזויפיל ווייס ווי דו האסט, וועל איך שוין דארט אנקומען. יא יא. האלא, ער איז יונגער ווי ווייס, ער זעט אויס. Just to spitting it out. איך זאג. נישט אלט. ער איז נישט אזוי יונג, ער איז נישט אזוי אלט. יא, אבער איך בין פונקט אינמיטן. It's not so far off. פאר חיים איצקאוויטש איז געווארן רבי חיים איצקאוויטש, ווי קומסטו פון? ווי ביסטו אויפגעוואקסן? געב אביסל דיין history פאר מענטשן, מען זעט דיך all around, יעדער איינער קען דיך, ווער איז רבי חיים איצקאוויטש? קודם וויל איך מאכן קלאר אז איך בין נישט, איך האלט מיך נישט אז איך בין קלוגער פון anybody אדער איך פארשטיי מער ווי anybody און איך בין עפעס מורא'דיג, נישט קיין apology, just אמאל א מענטש קען אנקוקן, ווער ווערט דיך געפרעגט וואס וואס זאגסטו וואס ווייסטו וואס איך ווייס גארנישט מער, איך בין plain איך האב געלערנט זייער אסאך אויף די נושא און I enjoy psychology, איך בין א זייער א וויאזוי רופט זיך עס נאר analytical mind, so I take things apart, psychology איז has איז a lot. ער קוקט אויס זייער א calm guy. Like ווען ער, זיין brain received information, נעמט ער עס אן מיט זייער אזא calm level versus most people. About analyzing זאכן, און I apply it to wherever, subconsciously almost. So עס איז נישט אזוי ווי איך פארשטיי בעסער, איך האב אסאך, איך try אויסצוהערן ווען איך קען, ווען איינער רעדט פון חינוך אדער איינער רעדט any נפשיות'דיגע מין זאך, און אין מיין experience האב איך געטראגן, איך האב געלערנט אין סאטמאר אלעמאל אלס קינד, ביז אין ישיבה האב איך געלערנט אין סאטמאר וויליאמסבורג. Okay. איך האב געלערנט. האסט געוואוינט אין וויליאמסבורג? יא יא. Oh wow, okay. און איך האב. ניין, ער האט געוואוינט אין ארעגאן. האלא, איך קום פון לאנדאן, פארשטייסט? איך פרעג אים א question. מיין טאטע. ער געוואוינט אין קענעדע און ער געפארן צו וויליאמסבורג צו חדר. אויסלאג האט געלערנט, האט געוואוינט אין, האט געוואוינט אין טשילי, איז זיין טאטע געווען א שוחט, יארן צוריק, וועגן דעם האב איך אים געפרעגט. און מען האט אים געשיקט ביי די 11 יאר אליינס אויפן פליגער צו גיין לערנען אורוגוויי, ווייל דארט איז געווען עפעס א חדר. אבער אבער אונז האבן יא, אונז האבן אבער ער האט געוואוינט אין וויליאמסבורג. איך האב געוואוינט אין וויליאמסבורג, איך האב געלערנט אין וויליאמסבורג, אין סאטמאר וויליאמסבורגער חדר. Wow, ווארט א מינוט, ווען ווען דיין ווען משפחה אנגעקומען צו טשילי? מיין טאטע, פאר די חתונה, אלס קינד. איך האב געזאגט די 11 יאר. ניין ניין ניין, אבער איך זאג וועלכע. נאך די מלחמה, נאך די מלחמה, זיי זענען געווען אין ארץ ישראל, ער איז געווען א שוחט, ער איז געווען אין בראזיל. אה, ביסט טאקע נישט אזוי אלט, איך האב געמיינט אז דו ביסט שוין שוין עפעס א זיידע שוין ווער ווייסט ווי. בראזיל, ארץ ישראל, טשילי, איך האב יעצט אויפגעפיקט אפאר locations דא, איך דארף עס אפשרייבן, בראזיל, ארץ ישראל, ווי נאך? ארץ ישראל, מיין טאטע רעד איך. יא איך ווייס, okay מ'זאגט שרייבן, אה, שרייבט א שני, נארמאל שרייבט די לינקע האנט, ניין, אונז פילמען, disclaimer, אונז פילמען מוצאי שבת פאר פסח, so ס'איז ממש געציילטע טעג צו פסח, אונז זעמיר אין בעקיטשעס וועגן ס'איז מוצאי שבת, נישט וועגן ס'איז חול המועד. איך קום איך בין יא. ווי אין בראזיל? ווי ער אין סאן פאולא, געווען געווען א קהילה, איז געווען א שוחט דארטן פאר אביסל, ער איז געגאנגען נאכדעם אויף טשילע. Okay יא יא, so מיין מיין טאטע געוואוינט אין בראזיל. אה יא, so קענסט דיין טאטע געוואוינט אין בראזיל אויך? יא. אה so דו ביסט אויך אלט? So כ'האב געהערט א משפחה נאמען. ס'איז געווען א גרויסע Jewish community דארט איך קען, רב שנעעבאלג פון ערשביי זיין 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 ווייב איז אויך פון בראזיל, בקיצור עס טוט זיך לעבעדיג דא, wow. יא יא. Okay. So האב איך געוואוינט אין וויליאמסבורג, געלערנט אין סאטמאר, נאכדעם בין איך געגאנגען אויף נייטרא, מיין קיסקא האב איך געלערנט דארט דריי אהאלב יאר, which was really nice, און נאכדעם בין איך געגאנגען אויף מאנרא און לעוו, און נאכדעם האב איך חתונה געהאט אויף מאנסי, און now I live אין מאנסי. פששש wow, what a history. אין נייטרא האב איך געלערנט דריי אהאלב יאר, איך האב מיך אסאך אסאך געשעיפט דארטן. וועלכע ages האסטו געלערנט דארט? וועלכע עידזש ביסטו געווען? פון די 14 ביז די 17 אהאלב. Okay, ישיבה קטנה, okay. יא, איין יאר, איין יאר ישיבה גדולה, איין יאר, א יאר און א האלב. ער פרעגט אים צו ס'מאכט א חילוק. Of course it doesn't, ס'איז just age. מען לערנט נישט עפעס מער אין ישיבה גדולה. ישיבה גדולה אדער ישיבה קטנה, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז די זעלבע curriculum, האסט אפשר אביסל מער, אביסל א added ספר, but די וועג וויאזוי ער פרעגט אים איז funny. אבער אויך ישיבה גדולה. ניין, you're building עפעס אפ א יא, גאנצע איך זאג מעשה. עפעס I'm building a case. ישיבה קטנה אהין אהער, נו. ס'איז א גרויסע חילוק האלא, דאס. איז איז א הויז דא. זיי זאגן, דו האסט געזאגט אז ביסט געווען פון די 14 ביז די 17, ווער געלערנט אין אבער נייט? אבער אין די שפעטער האסטו געזאגט אהא, so יא, boom. Listen. I'll catch you. דו ביסט א journalist, דו דארפסט וויסן די זאכן. יא. אבער איך גיי צו זייטיג, ער מאכט, דו מאכסט עס זייער You're making it straight forward. too, יא, יא. ניין, ניין, איך ווייס וואס, ווייל נייטרא איז נישט קיין גרויסע חילוק, וויליאמסבורג האט נייטרא, 14 age, מאך נישט אויס, דו ביסט געווען אין וויליאמסבורג, לאז עס דארט, next. ס'גייט נישט אן די details, ער איז גערעכט גראדע. איך האב געהאט איין פעטער אין סאטמאר. ער איז א bit, ער איז צו שארף, but דאס, איך מיין, דאס איז זיין character אין overall. וויליאמסבורג, איך האב געהאט איין פעטער אין Mount Kisco. איך זאג דיך, א יעדע, וועלכע מיין פעטער? גאנצע וועלכע פעטער משפחה. Mount Kisco? צביקי שווארץ. אוי, צביקי, מיין טאטע מאנסי. יא, איך ווייס, זאג איך, מיין גאנצע משפחה, מיין טעגל טאבע געווען אין סאטמאר וויליאמסבורג. איך זאג דיך, איך האב געהאט מיין גאנצע משפחה, האלט אויג אויף דיך. בראזיל, מיין טאטע אליין איז דארט געווען. Wow. So, yeah, see, see, this is how, דאס איז וויאזוי איך בוי אויף א גאנצע מעשה. בקיצור, so that's the צוריק צו מעשה. גיין צו נייטרא, ביסט געווען ביז 17 יאר דארט אין, למשל, ווייטער. גארנישט, נייטרא... נאך די 17 ווי ביסטו געגאנגען? 17 וואס איז א האלב, מיט אים מיט די בין איך שוין 17 געווארן, דער? ניין, איך בין שוין געווען האסט דעמאלטס. געזאגט 17, לאז אפ. איך בין אויף מאנרא. ווי מאנרא? אין מאנרא ישיבה, אה, מאנרא סאטמאר. ישיבה, סאטמאר, okay. און סאטמאר ישיבה. נאך בין דארט געווען פאר א יאר א האלב. און נאך איך קום פון לאנדאן, so קען זיין, ער ווייסט נישט, but אין מאנרא איז נישט געווען קיין אנדערע ישיבה, חוץ סאטמאר. בין איך געגאנגען צו לעוו'ס כולל, לעוו ישיבה, whatever. א בחור וואס איז אין ישיבה, ווי נישט ווי וואקסט, somehow, because he has a certain, he conforms to a certain challenge. The challenge is, צו זיך צו conform ען צו די ישיבה, צו די וואס דער מגיד שיעור זאגט, זיין מאמע האט אים געהייסן גיין, און טאטע מאמע האבן געהייסן גיין אין ישיבה, ער גייט אין ישיבה, ער שטייט אויף, די מערסטע וואס איז שייך, און ער דאווענט און ער איז דארטן, that builds the person. דו האלטסט אז היינט change זיך די גאנצע זאך צוביסלעך, אדער ס'איז שוין גע change ט, ס'גייט זיך change ן? ס'גייט, ס' change ט זיך automatically, צו ס'איז א גוטע זאך, צו ס'איז נישט קיין גוטע זאך. By the way, די גאנצע זאך האט זיך אנגעפאנגען, איך קום פון לאנדאן, אין לאנדאן איז עס אפגעפרעגט בכלל. Today איז א נארמאלע זאך, עס איז נאכנישט שוין לאנג געשען. איך מיין, איך ווייס נאכנישט. וואס, אז בחורים גייען ארבעטן? ס'איז נאכנישט געשען, דער today איז א נארמאלע זאך דארט. דארט איז נאך אלץ אזוי ווי 20 יאר צוריק דא. I'm telling you, פרעג, אין לאנדאן, איך ווייל ס'איז קלענער, זעלבע זאך, קען זיין. זעלבע זאך. דארטן ביסטו אויסוואל. אין ארץ ישראל, למשל, איז דא אזויפיל שטאט איז different זאך. מיני אידן, און איך בין געזאגט, די shades וואס איז דא אין ארץ ישראל, ס'איז אלע מיני פון אזוי ווי אומאן. איז יא, אומאן איז basically די common, די איז ווי, די האט געכאפט אביסל פון ארץ ישראל, ישראל געבן א ווארף אריין אומאן. אומאן. איך בין דא. יא, אריינגעווארפן אביסל פון יעדעם פון ארץ ישראל, but אין ארץ ישראל דא אזויפיל מיני, אין חסידישע דא פיל מיט מיני, אין די מאדערנע דא אלע מיני, אין די ספרד, יעדער פון יעדעם איז דא. פארוואס? ווייל ס'איז א גרויסע עולם. אין אמעריקע איז געווען היפש קליין, ס'ווערט גרעסער, און it's growing very quickly. אין די נעקסטע 6-7 יאר, it's doubling. In about 13 years, it's going to double the double. ס'גייט זיין בעזרת השם. אין, you know, Exponential. ס'האט מעלות און חסרונות, ס'איז ווי יעדע זאך. וואלט משה דא געזעסן, וואלט ער גענוצט די ווארט exponential. Exponential. יא. Exponential. איך ער דארף וואלט עס מסביר אראפשרייבן. געווען. Exponential. Exponential growth. So, דער רעדסט וועגן כלל ישראל צעוואקסט זיך, זייער אסאך מענטשן הייבן אן וואוינען אין אנדערע פלעצער ארום אמעריקע. You know, זיי הייבט אן ווערן אסאך אנדערע פלעצער. מענטשן וואוינען א גאנץ יאר אין אלע מיני states, אין אנדערע מיני פלעצער. ס'איז געווען א group פון 25 למשל, Oregon, families. Nebraska, יא? ניין, ס'איז געווען א group נישט פון אפילו? 25 families. I love Nebraska. איך קען וויסן Nebraska, I I guess that's on bucket list. I don't know. שוין געווען דארט? יא, יא. ס'איז דא אידן? ס'איז דא. Some. אין Omaha דא. וואס איז דאס? אין Omaha איז דא פלייש, נע? ס'איז דא פערדן. פערדן, נע? סאך פערדן. מיט גראז? איך ווייס נישט, איך בין געווארן stuck אין א פערדן מיט גראז איז דא פון אנדערע פלעצער. איך בין געווארן, ניין, ניין, איך בין געווארן stuck אין א snowstorm אין Nebraska פאר 36 שעה. Oh, wow. און זייט דעמאלטס שלעפ איך מיט זיך א 36-hour supply פון כשר עסן. אך, איך מיין, גייט זאגן, גייסט ניין, קויפן for א real. battery pack. ס'איז נישטא קיין OU זאכן. פאר battery packs אויך. ס'איז נישטא קיין נישט אינמיטן א snowstorm, ניין. So, אסאך אידן האבן זיך אנגעהויבן צו שפרייטן. פון 25 families זענען לעצט יאר אדער צוויי צוריק, מוצאי תשעה באב זיך אויפגעהויבן און געפארן צו, איך געדענק נישט וואו זיי זענען געווען. זיי האבן געגאנגען פאר אנדערע reason, but it doesn't matter, it's not the point. The point is אז זיי האבן זיך אויפגעהויבן און געגאנגען וואוינען אין אן אנדערע state. אסאך מענטשן וואס גייען move ן צו אנדערע states זענען געגאנגען, למשל, איך ווייס נישט דו קענסט מענטשן נישט, but יולי לעוויטש האט גע move ט צו פלארידע, right? יא, ווייס איך. ווי איז ער געגאנגען? 10 families, א פלאץ, but he's anchored ווי אין פון Boca? איך ווייס נישט ווי עס איז, but ער anchor ט פון די אידישע געגנט אין פלארידע, right? אין מיאמי צו whatever it is, יא, האליוואד אדער any פון די פלעצער ווי ס'איז דא כשר צו עסן, און ער האט א גראסערי, ער האט אלע זאכן וואס כלל ישראל דארף האבן צו קענען לעבן האט ער דארט, so ער anchor ט פון די אידישע community. ווי לאנג מיינסטו גייט נעמען פאר אונז פון, you know, אזוי ווי די 25 families האבן זיך אויפגעהויבן און געגאנגען move ן צו אנדערע שטאט, זאגן: איך האב געהאט גענוג פון ניו יארק, איך האב געהאט גענוג פון די גאנצע צוזאמגעבויגענע איינגעדעסטע פלאץ דא אין ניו יארק, און איך גיי move ן צו אנדערע פלעצער? I believe the answer איז די זעלבע זאך ווי פריער, אז ס'איז individuality איז געווארן, גייט ווערן מער accepted by individuals. ביז היינט איז געווען איין system, און ווען דו ביסט ארויסגע step ט האסטו געפילט ווי I'm out. יעצט גייסטו קענען זיין אן individual און join ען א certain group. אדער גייט זיין אזויפיל מענטשן וואס גייען ארויס walk ן, אז you'll always find an area ווי דו גייסט קענען אדער די גיין. groups גייען עס מאכן שווערער פאר מענטשן צו קענען זיך ארויסברעכן. ביסט אזוי interdependent ווען ס'קומט צו וועלכע מוהל גייסט נוצן, וועלכע שחיטה גייסט trust ן, ווי די וועלכע מוסדות די קינדער גייען צו, וועלכע באנק האסט דיין געלט אין, and before you know it ביסטו אזוי entrenched אין די community אז אויב דו ווילסט ארויסגיין פון די community, צו גייסט move ן קיין פלארידע, גייסט ווערן א גוי, ס'איז די זעלבע amount פון ארבעט וואס זיי דארפן טון זיך צו גאנצן rebrand ן אז ס'איז נישט most people. דאס איז געווען די אידישע דאס איז געווען די פראבלעם ביז היינט, אבער היינט גייט עס נישט געשען. ניין, not necessarily. איינער וואס איז אריין enmeshed אין אזא community זיך צו קענען ארויסברעכן, unless זיי האבן א עכטע סיבה, unless מען מאכט זייער לעבן ממש ביטער, האבן זיי נישט, ס'איז נישט ווערד צו שאקלן די status quo. די עכטע amount פון מענטשן וואס זענען seriously enmeshed אין א community זענען סאך ווייניגער ווי ס'זעט אויס. ס'איז זייער סאך מענטשן וואס זענען on the fringe. נאר זיי בלייבן דארטן because ווי נישט ווי דא benefits פון זיין community. יעדע community מענטשן זאגן אייביג community דאס, community דאס, walk ארויס. יא, אבער דו מוזט קענען שום. אזוי, absolutely. You always, if you choose white, you don't have the מעלות חסרונות פון black. איך ווייס נישט איך agree דערמיט, because community איז א זאך וואס humans דארפן. אמאל פלעגט מען גיין hunt ן, קיינער קען נישט hunt ן אליינס. So מען האט זיך פארשטאנען as a community. The nature, חיות, טוען די זעלבע זאך, so communities. אז איינער גייט ארויס און דו ווארפסט אים ארויס פון די community, ווייל ער האט נישט ליב די צוויי, דריי זאכן, פארלירט ער אנדערע זאכן, וואס ער קען נישט טון אליינס. So איך ווייס נישט, איך agree מיט דעם. You choose black, you don't have But there's white. there's so many more Always. options. Today people, So, people are so more free. ווי? The question, היינט איז שוין נישט black and white. היינט שוין נישט דא, so So וויפיל for that, options that's are? exactly the point. אז ביז אנדערע גייסט סארט, ווערן ביז אנדערע סארט זאכן, different shades, נאך גרויסע זאכן, automatically. You have everything. יא, but איך האב א סאך מער א darker perspective. אז כלל ישראל גייט זיך צעשפאלטן, צעשפאלטן, צעשפליטן. צעשפליטן, יא, יא. פסח. אזוי ווי אלע. צעשפליטערן, יא. ס'גייט זיין צוויי, ניין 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 ניין, ס'גייט ווערן צוויי tracks פון כלל ישראל. די וואס נוצן נישט smart technology, די וואס נוצן יא. And over time, ווייל די וואס נוצן נישט, עלן זיך קיינמאל נישט אויסלערנען, זיי זענען שוין אזוי far back, זיך צו דארפן אויסלערנען פון scratch, אפילו אויב זיי האבן The problem איז מיט די מענטשן וואס גייען נישט נוצן technology, that זיי גייען אויסלויפן. They're not going to be able to keep up. Because imagine דו האסט technology פון 20 יאר צוריק און דאס נישט גארנישט upgraded. קיינער גייט דיר נישט קענען fix ן די fridge, קיינער גייט דיר נישט קענען fix ן די microwave. Everything is gonna move up. Evergreen גייט שוין נישט נעמען זאגן נעמען cash, ער גייט שוין נישט זיין קיין store, ס'גייט נאר זיין online. Because the majority גייט זיין אויף internet און אויף technology. So די מענטשן just gonna run out, eventually. טיירים, איך זאג, די cognitive dissonance עט זיי קיינמאל נישט צוברענגען צו דעם. ס'איז אסאך שווערער זיך אויסצולערנען technology ווי זיך צו אויסלערנען א נייע שפראך. יא, מ'האט היינט געהערט Right? א famous singer. Technology איז איינער שווערער. וואס איז קיינמאל נישט, איינער וואס האט קיינמאל נישט אויפגעעפנט א phone יא, אדער שוין קאמפיוטער, נו. זיך צו קענען אויסלערנען ווי אזוי צו נוצן אימעיל און ווי אזוי צו search ן זאכן, He's און not ווי gonna אזוי צו bother. האבן antivirus programs און ווי אזוי צו fix ן basic bugs, איך ווייס נישט וואס. ס'איז אזוי overwhelming, ס'איז גרינגער צו זיך אויסלערנען טערקיש, ווי זיך אויסצולערנען ווי אזוי צו נוצן א device, און אסאך פון די חברה קענען נישט אפילו גוט ענגליש. גערשי האט נאר געהאט אז ער גענוצט די language פון טערקיש. So, גייסט אריין type ן דיין search, ווייסט נישט אפילו די ווערטער. זייער אסאך די מענטשן point האבן נישט איז אז גענוצט ס'גייט technology. אלעמאל Is the זיין, point. ס'גייט אלעמאל זיין א group פון פון כלל ישראל וואס וועט קיינמאל נישט embrace ן smart technology, Which is fine. which is fine, ווייניגער אבער אבער. אבער אבער ווייניגער, צו אפשר ס'קען זיין קלענער, It wa- it אבער washes ס'הייבט down. זיך אן א schism, גיב עס צוויי דריי generations און ס'גייט זיין אונז טוען נישט אזוי, אונזערע זיידעס האבן נישט אזוי געטון, און anybody וואס טוט אזוי איז נישט א עכטע איד, און די אנדערע גייען זאגן די מענטשן זענען א bunch of crackpots, וועל איך דיך זאגן, עס נישט קענען עס נישט קענען bank ן אן smart technology אין די future, so מענטשן וועלן קומען זיי גייען אנהייבן זייערע אייגענע banks, וואס אדער זייערע אייגענע זייערע אייגענע היכי תמצא'ס אין די שוין banking דא, world. ס'הייסט. Right, no, no, אבער איך זאג, די גאנצע ס'איז געווען live society, tour, ס'איז געווען. די גאנצע society גייט האבן צוויי tracks, די וואס טוען יא און די וואס טוען נישט. די וואס טוען די זעלבע זאך וואס די mainstream וועלט טוט, און די וואס טוען זייער אייגענע זאך, און eventually זיי גייען ווערן זייער אייגענע schism פון כלל ישראל. By the אזוי איז way, אזוי קוק איך עס אן. איך- איך האב- Tell me, tell me if, ס'קען זיין, ס'קען זיין זיי גייען ווערן, זיי האבן א רעכט. ניין, כ'האב נישט טענות צו זיי. ניין, איך זאג אבער עס איז... איך- איך האב איך האב אבער א אבער עס take גייט אויף דעם. ווערן, ס'גייט נישט זיין כמעט קיין געהעריג communication צווישן די צוויי. עס גייט זיין אונז זענען אונז און אונז רעדן נישט צו outsiders. ניין, איך האלט נישט אז עס גייט זיין אזוי. לאמיר זע- און ערשט- לאמיר איך וויל צוריק פרעגן גיין א צוויי question. דריי איך וויל generations, פרעגן זענען א ביידע question. יונג אזוי ווי זיי האבן מסכים געווען, לאמיר ווארטן צוויי איך וויל פרעגן א generations און question. זען וויאזוי Jake. וויאזוי עס עס שפילט זיך אויס. איך וויל פרעגן א question. דאס איז דו זאגסט דא אין אמעריקע. יא. Okay. אין ארץ ישראל ווייסטו, איך ווייס נישט דו ווייסט, אבער רוב ניין, communities אין עס ארץ איז ישראל, ארץ ישראל, you're right, ארץ ישראל איז א גאנץ אנדערע they וועלט. are so, עס איז נישט דא, עס איז נאר דא flip phones, ווי דו גייסט, רוב communities היינט לעבן געהעריג, נישט דא קיין smartphones דארט, דארט דו גייסט מיט א smartphone ביסטו אויסווארף, by the way. ארץ ישראל איז א גאנץ אנדערע ball game ווייל די מדינה וועט זיך מוזן צושטעלן צו די חברה, ווייל Okay. זיי זענען א voting bloc. זיי open, אין זיי אמעריקא, own. אין אמעריקא, יא, אין אמעריקא איז אנדערש. אמעריקא מענטשן מאכן א choice, יא. מיין משפחה טוט נישט אזוי, און אונז זענען זיך נישט משדך מיט משפחות וואס טוען יא אזוי. היינט איז איז עס א קליינע percentage, אבער די percentage וועט ווערן אבער אין ארץ ישראל זאגסט זאל דא זיין א אינגערמאן א singer, למשל, דער האט אפגעמאכט, ער האט א smartphone, ער לאזט אפ זיין smartphone, לאזט אפ social media. איך האב היינט געהערט היינט צו איין, the point איז אז יעדער איינער לאזט זיך אזוי, ס'איז דא, ס'איז דא, it's not gonna be a separate community. און ווען א יעדע fridge, און ווען א יעדע fridge אין די וועלט האט smart technology, און איינער זאגט, און זיי זיי מאכן זיי נאך אלץ זייערע אייגענע אלטע fridges אן, זיי האבן א special line to cater צו די community, כשר'ע יא, און זיי זאגן אונז לאזן נישט אריין די טרייפענע כלי אין שטוב, אונז גייען אריין לאזן אונזער קינדער שפילן ביי איינעם וואס האט א smart fridge, וואס משוגע, so ס'וועט זיין, די כלל ישראל וועט אדער האבן די smart, די fridge מיט די ביגעלאייזן מיט אלץ וועט זיין דווקא יא smart technology, אדער דווקא נישט smart technology, און ס'וועט, זיי וועלן זיך נישט. די אלע מענטשן וואס גייען נישט האבן technology, צו וועלכע דאקטער גייען זיי גיין? Because ס'גייט שוין נישט זיין ווי אן appointment גייסט אראפגיין. אלעס גייט זיין ביי דיר אינדערהיים אין די smart technology. עס כאפט א picture, גייסט describe ן דיינע symptoms, ס'וועט אפשר זיין א מאשין וואס ער check ן, און דער דאקטער האט דיר געגעבן, ווייסט דער דאקטער, דער AI האט דיר געגעבן א results. ווי גייען זיי גיין? צו וועלכע דאקטער גייען זיי גיין? אזוי ווי זיי גייען נישט האבן קיין banking, וועלכע mechanic גייען זיי גיין? ס'גייט שוין נישט זיין קיין cars, ס'גייט שוין נישט זיין די זאכן, ס'גייט זיין אנדערש. ס'גייט זיין electric. ס'גייט שוין זיין א car mechanic, אזוי ווי אזוי ווי היינט. אומקומען איינער די אנדערע. איך האלט ס'קען נישט. זיין. קודם ס'וועט זיין כל- צו גרויס פון א... קודם אויב כל- אויב דו האלטסט אז דאס אז אז דאס איז ס'קומט צו ערגער ווי געלט, television, שטעלט עס זיך לאזן דיין אלעס קינד אבער איך זע נעמען עס א נישט. טרינק וואסער פון א fridge וואס איז וואס איז powered דורך smart technology, זיי אריינלאזן אין א הויז וואס די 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 lights און און די די bell און אלץ איז דורך ארבעט דורך smart technology, ניין. די רוני גייט נישט מאכן קיין flying car וואס ארבעט נאר אויף whatever, so אויב איינער גייט וועלן אנקומען פון point A to point B גייט ער נישט האבן כ'האב קיין געוואוסט ווען ס'קומט צו די flying car, okay גוט. But, but, וויאזוי הייסט עס? Amish, יא, די Amish people, יא. אפילו ווי ווייט ס'איז נוגע דאס פון technology, זיי האבן suddenly אנגעהויבן נוצן דא און דארט technology, so די זאך קען נישט געשען, יא, ווייל self-checkout, אויב דו ווילסט די- זיין, אויב די- דו ווילסט זיין advanced און productive אין certain וועגן מוזטו נוצן technology, צו דו ווילסט יא, צו דו By the ווילסט way. נישט, און זיי גייען נישט צוריקגיין וואס? מיט פערד און וועגענער, זיי גייען האבן cars און cars גייען נישט ווערן געמאכט נאר מיט די advanced זיי גייען מאכן technology. א special run. יא, sure. זיי גייען, איך ווייס, זיי האבן נישט, זיי זאגן נישט שוין, זיי גייען נוצן Fruber, איך ווייס נישט וואס. זיי, ניין, זיי גייען זאגן, איי, ניין, זיי גייען האבן א היתר, זאל בעסער א גוי מיך פארן, ווי איך זאל פארן איך אליין. ווייס וואס Fruber איז. וואס? ווייסט וואס Fruber איז? יא. ער ווייסט וואס Fruber איז. ס'איז ס'איז פרום Uber, ס'איז איינער מיט א Uber app, call סט אים קען אן אבער און אן ער Uber שיקט אויף דיך א קאר. טעלעפאן, יא. יא, נו, נו. וואס הייסט, יעצט איז א אינגערמאן וואס האט אויפגעעפנט אזא זאך, ער וויל נישט, ס'איז אויף טעלעפאן, איינער, okay, ער האט געוואלט. cancel ן די גאנצע זאך, נישט cancel ן, ער וויל עס מאכן easier, so מען קען אויפן actual טעלעפאן באשטעלן און ער ווייסט דיין location, ער ווייסט ווי דו ביסט, יא יא ני, דורכן דאס רעגולער איז דאס וואס טעלעפאן. מען רעדט וועגן. ניין ניין, דאס דאס די רעדסט אינגעלייט וואס הייבן אויף טעלעפאן זיי באשטעלן פאר דיך א Uber און די און. איז וואס טוט ער? ער האט געעפנט א אייגענע cab company מיט Teslas actually. מיט text, text. Text, text נישט אויב מען האט נישט קיין טעקסט קען מען אויפן phone אויכעט. phone, מען רופט אריין, מען דרוקט א but די number. point איז אז אין מאנרא איז דא אזא זאך מיט Teslas און ער. Shout out to די seven, ער געמאכט די ad, נו. יא, ווער? די seven האט געמאכט די ad? ער האט געמאכט די branding פאר די גאנצע קאמפאני. אה פאר די קאמפאני, אה די seven יא, איך האב געמאכט א ad פאר זיי, איך האב געמאכט. זאוול, זאוול. זאוול, זאוול, יצחק, ווארט איך קען אים. Anyway די point איז, שוין, מ'האט שוין געזאגט automate, anyway בקיצור, so בקיצור באשטעלט א קאר אויפן phone, און ס' ער האט געזאגט ער וויל אוועקנעמען די idea פון די שווער, פלעגט אמאל call ן א אינגערמאן, עפענט א app, באשטעלט Uber פאר יענעם, און יו נאו, so they doing it on די טעלעפאן now, so די קען באשטעלן. בקיצור ער ווייסט וואס Fruber איז, אין אנדערע ווערטער. So צוריק צו מיין question וועגן כלל ער prove ט אז ער ווייסט וואס Fruber איז, ביי זאגן מיך עפעס וואס איז נישט Fruber, מסביר זיין א נישט Fruber, so יעצט how does that translate? But okay, ווייטער I גיין. love this kind of thing, okay דאס איז א גוטע discussion דאס. כ'דענק. Next, וואס איז די next question? נו פרעג. So, קודם כל, so ער האט געוואלט וויסן וועגן ניו יארק פרייזן, אז אונז לעבן דא אין אזא situation. נו. יא, אונז taxes הייבן ארויף און אלעס, אלעס ווערט צוזאמגעצויגן, so ווי לאנג גייט נעמען ביז כלל ישראל גייט decide ן, you know what, אונז פיצן מיר אפ פון דא, און אונז הייבן אן נארמאל אויף א affordable פלאץ און שוין. כ'ווייס נישט ווי סאך נייע געגנטער גייען געשען, but איך האלט אז יעדע געגנט וואס איז יעצט דא, וואס איז וואס איז ארויסגעשפראצט, לינדען, בלומינגראוו, די אלע אלע, Toms River. בלומינג, יא, whatever, אין Toms River איז שוין לאנג, but any געגנט גייט ווערן, גייט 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 ס'האט exploded. ס'גייט גיין ווייטער. יעדע געגנט האט exploded by the way, לינדען איז א חיים, איך האב א question פאר דיר. יוניאן, איבעראל, any זאך וואס גייט געשען, אין ניו דזשערסי נאך דא אזויפיל פלעצער וואס וואס קען נאך ווערן, און ס'גייט ווערן, ס'איז א איך האב א מציאות, question פאר דיר ס'איז חיים, אויף דעם. impossible, איך מיין there's no יא, but there's the no other problem way. איז ניו דזשערסי איז צו נאנט צו ניו ער פרעגט אים ווי מען קען גיין affordable, ס'קוקט נישט אויס ווי מענטשן ווילן גיין צו affordable, מענטשן ווילן גיין צו שיינע און ריזיג און טייער, און די רחמנות חברה וועלן ארויסמופן. York, it's just a matter of time before New ס'גייט Jersey gets גיין. overtaken also. וואס הייסט טעקסעס? So זאג איך. אה, וואס וואס דו מיינסט מיט גיין אויף ווארטע, יוטוב? שלומי זייעץ. יא, טאקע, יא, יא. שלומי ניין, זייעץ איך איז בין געווען אויף געווען די גאנצע פון community טעקסעס. by the way. א ריזיגע יא? לעיקוואד, א ריזיגע community זיך געצויגן קיין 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 יוסטן דארטן, יא. יוסטן האט א שיינע קהילה, יא. יא. לאמיר מאכן א break? Okay. יא, לאמיר מאכן א געווען אסאך fun. אונז האבן געטרינקן אביסל בארשט. But ס'איז יעצט חול המועד פסח, חול המועד. Vitamin בארשט. Vitamin בארשט. חול המועד פסח ווייסט יעדער איינער פאר די לעצטע פאר יאר שטעלט כלל ישראל צו זאך וואס הייסט plays. ס'איז געווארן זייער פאפולער, און אזוי ווי כ'האב געזאגט פריער אין די introduction, רבי חיים איז זייער famous פאר זיינע plays וואס ער מאכט, so איך וויל אריינגיין יעצט אין די topic פאר חול המועד, כ'האלט ס'איז א מורא'דיגע זאך, וויל איך וויסן, יו נאו, אנהייבן ווי ס'האט זיך אנגעהויבן, וואס דיין involvement אין די plays איז, די גאנצע history behind אידישע plays. So קודם plays איז נישט קיין היינטיגע זאך, כ'מיין מ'מאכט שוין plays פאר יארן, מיין באבע פלעגט מאכן מיט דיין אירע באבע צירל? יא יא, פלעגט מאכן א שפיל. פלעגט מאכן שפילן אינדערהיים פאר געלט מיט אירע שוועסטער, זיי פלעגן Really? מאכן, יא זיי האבן געמאכט plays פאר די מיידלעך אין שטעטל דארטן, און. מען פארקויפט tickets? געהעריג? יא, קליינע, פארשטייט זיך ס'נישט געווען קיין auditoriums, מען האט זיך געגעבן א קום צאם אויף די ledge, און אזוי ווי ס'דא היינט קינדער וואס מאכן יא יא דאס ווייס איך. דאס זעמער אין נייטרא ישיבה אין מאונט קיסקא פורים פלעגן ס'דא היינט גרויסע ראשי ישיבות און דיינים וואס פלעגן act ן אלס בחור ביי די פורים שפילן, יוסף שפיל און ועוד ועוד מיני שפילן וואס מ'האט געמאכט. שפעטער האט מען געמאכט חול המועד, שלמה פערל פלעגט מאכן חול המועד, כ'מיין ער איז די ערשטע וואס האט געמאכט חול המועד שפיל? ס'געווען זיין idea? Plays. כ'מיין אויב ס'איז געווען זיין idea צו מאכן חול המועד. ווער האט געמאכט די לעצטע געדאנק? איז דאס געווען די ערשטע שפיל וואס, ווייל דאס איז די ערשטע שפיל וואס איך ווייס פון אויף א tape אדער. די לעצטע געדאנק, יא. איז איז די לעצטע געדאנק געווען, ס'איז שוין געווען פאר יענץ? ס'איז שוין געווען פאר דעם, in fact. איז עס recorded ערגעץ אדער מ'האט עס סתם געטון און די וועלט האט I פארגעסן don't וועגן know דעם? אויב ס'איז געווארן, ס'איז געבליבן א recording פון עס. So די לעצטע געדאנק איז געווען play number seventy two אבער פונקט יענץ איז געווען די ערשטע וואס מ'האט recorded און פאר דעם די גאנצע כלל ישראל ווייסט וועגן יענץ. I think so, כ'בין נישט זיכער, איך קען נישט, איך האב נישט געטשעקט, דארף טשעקן די. No, be very interested. ניין כ'ווייס נישט, יא אמת, כ'ווייס נאר אז אין די צייטן פון פון סאטמאר רבי זכרונו לברכה איז שוין געווען שפילן. אפילו פאר די public. מיין זיידע איז געווען א actor. איך האב אמאל גערעדט מיט איינעם וועגן וועגן צו ס'איז געווען א issue, איך האב אמאל גערעדט מיט איינעם צו ס'איז געווען א issue פאר די פאר די פאר די רבי זכרונו לברכה צו מאכן plays, האט ער מיר פארציילט א מעשה, איך וואס כ'האב עס געהערט פון די מענטש אליין, אז מ'האט אמאל געוואלט מאכן א play, און ס'איז געווען דעמאלטס עפעס א א קאנצערט, אלעס איז געווען to benefit some sort of ישיבה or some sort of יענע צייט נאך די מלחמה, און ס'איז געווען עפעס א קאנצערט און ס'איז געווען mixed, און ס'איז געווען די רבי געווען זייער צופייערט וועגן דעם וואס ס'איז געווען, און so ווען ס'האט מען געמאכט די announcement אז מ'גייט מאכן די play, האבן די חברה די מערערים, נישט די מעוררים, די מערערים זענען געגאנגען און זיי האבן געזאגט פארן רעבן אז ס'גייט נאכאמאל זיין פון די mixed און מ'דארף עס אסר'ן whatever, און בעפאר וואס ווי ווען האבן זיי אויפגעהאנגען צעטלעך אז די רבי לאזט נישט גיין, דאס זענען געווען געהעריגע בחורים פון סאטמאר און פון יו נאו וואס האבן געוואלט מאכן א געהעריגע כשר'ע play נאר פאר מענער, ס'געדארפט benefit ן עפעס א ישיבה אין ירושלים אדער א תלמוד תורה whatever some sort of organization, און די פעלד, זיי האבן זיך, זיי האבן גע practice ט, זיי האבן זיך אנגעגרייט, און ס'האט געדארפט זיין אין וויליאמסבורג, צוויי plays, און מ'האט אויפגעהאנגען די צעטלעך, האט יענער פארציילט, פרייטאג נאכמיטאג, און ס'איז אזוי זאל מען נישט קענען גיין, בקיצור, מוצאי שבת זענען זיי געגאנגען, זיי האבן זיך אריינבאקומען ביים צום רעבן, און זיי האבן געזאגט פאר די רבי, ס'איז נישט אמת אז ס'גייט זיין נאר נאר פאר מענער, און ס'איז די געהעריגע וואס, ס'גייט זיין benefit און דאס, האט די רבי געזאגט, א play, איך זעה נישט קיין פראבלעם אין א play, אבער ווילאנג ס'איז אויסגעהאלטן, אבער איך וויל נישט עס זיין אין וויליאמסבורג, זאל עס מאכן ערגעץ אנדערש, so עס האט נאך געדארפט זיין צוויי מאל אין וויליאמסבורג, און ער האט מען האט עס געמאכט, איך מיין עס איז געווען אין מאנהעטן צוויי איינמאל, אנשטאט צוויי מאל אין וויליאמסבורג האט מען עס געמאכט איינמאל אין מאנהעטן, אזא מעשה האב איך נישט פארציילט, איך האב עס recording, איך האב זי לעבט נאך עפעס ווי, אבער איך האב עס געהערט פון די מענטש אליין, ער האט מיר געזאגט אז די רבי האט קלאר געזאגט א play אליין bother ט אים נישט, אבער ס'זאל נישט זיין אין וויליאמסבורג, איך וויל נישט אין די שטאט זאל ווערן עפעס אז מ'זאל מאכן זאכן. Wow. ענדערש מאך איך נאר ספר תורות דא און plays אינדרויסן. Kind of, יא. איך הער. Very very wow. So ס'איז שוין געווען plays אלעמאל. ס'איז געווען, ס'איז נאכדעם געווען, איך געדענק מיינע צייטן איז געווען, איז דעמאלטס געווען שלמה פערל האט געמאכט מיט בענצי, בענצי לעבאוויטש, יא, בענצי לעבאוויטש האט געמאכט צוויי זייער שיינע plays, סליחות נאכט אין קיעוו, איז געמאכט בענצי מיט שייע פערל, און א נארס בבל. איך האב אויסגעהערט סליחות נאכט אין קיעוו שוין. סליחות נאכט אין קיעוו בין איך געווען, was one of my influence ביי די play, יא. ס'איז געווען אין קווינס קאלעדזש, איך געדענק עס נאך ווי היינט, איך געדענק נאך אוועקגיין, איך געדענק נאך שניי, ס'איז געווען nightmares פון די play. Happens to be אז ברוך האס זכרונו לברכה, וואס האט גע act דארטן די joker, דער יא וואס גוט פאר מיר, דער דאס, איז געווארן איז מיין שוואגער, איך בין געווארן א איידעם ווי ער איז איידעם. So וואס איז interesting. So דיין family האט מיט plays. So ס'מאכט sense, okay. און but עס איז געווען די צוויי plays, געווען יוסף שפיל אביסל פארדעם. און נאכדעם איז געווארן אויס. וועלכע יוסף שפיל? וואס הייסט וועלכע? ס'איז געווען יוסף שפיל פאר ליפ פאר די ליפא whatever איז געווען א ninety ninety two ninety three? יא יא יא. דו ביסט געווען ביי די play? ניין. כ'בין נישט געווען בכלל דארטן. ווי ביסטו? ביי ליפא אדער ביי די אנדערע? יוסף שפיל רעד איך פון. ניין נישט. ביי די ביי די ninety. ער מיינט צו זאגן די original one וואס ליפא געמאכט געדענקט מען נישט. ביי די nineties יוסף שפיל? נעה. אונז האבן שוין געמאכט פיר plays ברוך השם, אונז האבן קיינמאל נישט געהאט א raised gun אדער א מעסער. We never used די ווארט הרג'נען. יא. So we're very clean, זעמיר זייער careful. וועלכע ווארט נוצטו ווען דו ווילסט זאגן איך גיי דיך הרג'נען? ערלעדיגן. איך גיי דיך ערלעדיגן? יא. דו שמוציגע איד, איך גיי דיר ערלעדיגן! אדער עלימינירן, something like that. אזוי ווי דו זאגסט. האסט א actor פאר די נעקסטע play. Exactly. בקיצור. יא, די audition, ס'געארבעט, איך קען ארויס, שוין, finished. Wow, ס'איז דא געשען, ס'איז געשען אויף Latest Talks by the way, אויב דזשעיק act אין די נעקסטע play, ס'איז געשען דא. נאך די שלמה, נאך די שלמה פערלס plays איז אריינגעקומען, איז געווען א לאנגע שטילקייט. Smooth. און בערך twenty two, twenty three, אפשר אפילו twenty four years ago, כ'בין געווען דעמאלטס twenty four years ago, איז געווען האט מען געמאכט א play פאר ר' בעריש ספינקער, זכרונו לברכה לעבט שוין נישט. ווי אלט ביסטו דעמאלטס געווען? ווארט א second, ווי אלט? Twenty one, okay, שבת ארויף, okay ווייטער גיין. יענע שושן פורים האט מען געמאכט די נעקסטע, די ערשטע קינדער play פאר די public. איז געווען שושן פורים פון יענע play, ס'איז געווען א play וואס מ'האט נאכגעמאכט פון וואס אייזיק האניג, פינקי וועבער, די חברה, ליטשפילד האבן געמאכט אין נייטרא, זייער א גוטע play, איך געדענק שוין נישט וויאזוי ס'האט געהייסן, but. ס'געהאט א נאמען. ס'געהאט עפעס א, יא, בקיצור, was a very good play, מ'האט עס נאכגעמאכט. א יאר נאכדעם און ס'איז געווען אין PS 16, נישט PS 16, אין PS עפעס אויף Hayward at law school, מ'האט עס דארט געמאכט. א יאר נאכדעם האט חמיאל לעבאוויטש געמאכט א play פאר פאר די public, איז געווען א געווען א ראש המדריכים אין צעהלים, און האט איבערגעמאכט די play וואס ער האט געמאכט דארטן, צו ס'איז איבערגעמאכט צו ס'איז געווען א אנדערע, פאר חול המועד. That was the first time וואס מ'האט געמאכט חול המועד פאר קינדער specifically, איך האב דארטן גע'עקט. וואס איז געווען דיין ראל? איך בין געווען א, איך בין געווען דער nephew פון די דאס און פון די. א הויכע nephew. פון די governor, יא יא. זייער הויכע nephew. געווען א, האסט געהאט א main part, דאס מיין question. יא. Nice, okay. און נאכדעם, איך בין דאך שוין געווען פארדעם ביי די. איך האב שוין, איך האב שוין, בין נייטרא האב איך אנגעפירט א גאנצע שבת זכור, so איך האב שוין וועלכע געהאט א אידישע שטיקל act. מעשה האט א nephew פון א governor וואס האט די main part? אה ניין. ס'איז אלעמאל די קעניג, די באדינער, די שמוציגע ניין אבער איד, די nephew איז געווען א די שפיאן, וואסער די טרעגער אפשר? nephew האט אויסגעזאגט so. אה, so זאג די שפיאן, זאג אזוי. נישט ממש, געווען א בקיצור יא. שפיאן. איז נישט געווען, ביסט געווען innocent. Right. So דו האסט שוין גע'עקט פארדעם ווי? אין ישיבה פלעג איך אייביג אה, דו האסט שוין געארבעט אלס בחור, okay. יא יא יא. און ווי אלט ביסטו דאס איז געווען אלס בחור, די מעשה. He's doing journalism. די די part איז געווען שוין. I think that's how you journalize, no? I'm not a journalist, I have no clue of journalism, I'm not gonna know about journalism. So you say I'm following someone who doesn't have a clue? I have no idea. איך טו וואס איך האב צו טון. Journalism איז נישט מיין זאך. Next. Okay, כ'האב געמיינט אז מ'דארף פרעגן די age. I'm sorry, גיי ווייטער, יא. איך לערן זיך פון דיך יעצט, איך קוק דיך אן, איך זע דו פרעגסט קיין עדות, איך גיי מער נישט פרעגן קיין עדות יעצט. ס'איז א פראבלעם מיט אונזער אידיש community, מ'פרעגט נישט קיין עדות, קיינער פרעגט נישט ווי אלט דו ביסט. וואס מאכט א חילוק צו די מעשה? וויפיל מאל איז געווען אז עס קומט א מענטש דו קענסט, און האסט גערעדט מיט אים, האסט נאכנישט געפרעגט זיין נאמען נאך א האלבע שעה נאכן שמועס. גערשי, האסט א גוטע point. שוין, דאס איז מיין point, מ'פרעגט נישט דא קיין קשיות. מען רעדט גלייך כאילו דו קענסט מיך, מען שעמט זיך צו זאגן איך קען נישט דיין נאמען by the way, ווי הייסטו? מען שעמט זיך דיר צו זאגן. און די לענגער די conversation גייט, די harder it is to get back to the, ווארט א מינוט, איך בין דיין שכן שוין פאר צוויי און האלב יאר, האסט מיך קיינמאל נישט געפרעגט מיין נאמען? ניין, ווייל ווען גיי איך, האב איך נישט געפרעגט די ערשטע מינוט, איז קען איך שוין מער קיינמאל נישט פרעגן. It's a big problem דאס. שרייסט. ס'איז אזוי ווי מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן, אז צוויי מענטשן טרעפן זיך אין די Chinese airport, נאך 45 מינוט ווערן זיי געוואר זענען neighbors אין ברוקלין. Next. So, נאכדעם, א יאר נאכדעם האט מען געמאכט א play, ס'האט געהייסן די שטאט פון די שווארצע אוצר. אה, די ש. Wow. די ווער? שווארצע אוצר. יא, יענץ איז געווען א גוטע play. יענץ איז געווען אויך זייער א גוטע play, און דארטן בין איך געווען א serious part, און נאכדעם בין איך געווארן א comedian part. ווי קען מען באקומען די plays היינט? ס'דא עפעס? ס'דא, מ'קען עס. אויף tapes? מ'קען עס אויף tapes און ס'דא. DVDs, יא? יא יא. עס איז נישט אזוי קלאר ווייל אמאליגע יא, records האבן נישט געארבעט גוט, whatever. Grainy footage, יא? יא, די footage איז. און נאכדעם שפעטער איז איז אריינגעקומען ר' לייזער נייהויז האט געמאכט איז אויך געווען א ראש המדריכים האט ער געמאכט plays און האט אנגעהויבן צו מאכן חול המועד און פון דארט איז עס געגאנגען ווייטער. ער גע'עקט אין א play, וויאזוי הייסט עס, חודש ניסן אין טערקעוויץ? יא דאס האט ער געמאכט. אה, דאס איז געווען זיין ערשטע play וואס ער האט געמאכט. דאס איז געווען זיין ערשטע געמאכט. אה, okay. נישט וואס געווען זיין ערשטע, אבער די ערשטע וואס ער האט געמאכט פאר די public. וואס די אנדערע האט ער געמאכט ווי? איך מיין פאר דעם האט ער געמאכט פאר זיין day camp. אה, ער גייט ווערן א day camp? ער געווען ראש מדריך. אה, איך האב נישט געוואוסט, okay. רעדט פון, רעדט פון, איך מיין 18 יאר צוריק, so מיין איך קען נישט exactly די numbers. און נאכדעם, און נאכדעם האב איך decided אז איך וויל אויך מאכן. Nice. און איך האב געפילט, פארוואס האב איך עס געוואלט decided איך וויל מאכן, איך האב געפילט אז איך האב א certain מין וועג וויאזוי איך deliver א מעשה, אביסל אנדערש ווי מ'מאכט עס. די שטייגער. ווי ווי ס'ווערט אהערגעשטעלט, און דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, it all depends on the team, ס'איז קיינמאל נישט דער מענטש אליין, whenever you have something וואס איז זייער גוט און ס'פארט, usually איז דא א גוטע team, און ברוך השם דער אייבערשטער האט מיר somehow צוגעשטעלט זייער א גוטע team, איך האב געהאט א גוטע מעשה, איך האב א גוטע team, און פאר יענע צייט איז געווען זייער א גוטע פלאץ, און so ס'איז געשען, און ברוך השם we went on and on און. וואס איז געווען דיין ערשטע play און ווען איז עס געווען? ערשטע play איז געווען אומגלויבליך. אה, דאס איז געווען די ערשטע? יא. Okay, און וועלכע יאר איז דאס געווען? אוי, דו מיינסט איך געדענק? איך געדענק וועלכע יאר ס'איז געווען. יא, האסט מסתמא אפגעשריבן עפעס. ניין ניין ניין, איך געדענק וועלכע יאר ס'איז געווען, איך האב געארבעט אויף דעם, איך האב געמאכט די sound אויף דעם, די post, post sound האב איך געמאכט אויף דעם. אה, טאקע? ווי ביסטו? אה, דו ביסט, יא יא יא! זעצט צוזאמען מיט הערצקע, ביי משה קרויס. ניין, דאס איז געווען די צווייטע, עס איז געווען ביי סאבאטאזש. אומגלויבליך. יא? ס'איז געווען אומגלויבליך, איך האב נאך די file, ס'נעמט אומגלויבליך הייסט עס. ניין, אבער דאס איז געווען ביי די actual show. מיסטעריע. מיסטעריע ביי אומגלויבליך. מיסטעריע איז א אומגלויבליך שפיל. איך בין confused, אקעי ס'איז געמאכט אומגלויבליך געווען פארדעם זאגסטו? ס'איז געווען ביי, יא. מיסטעריע, okay צווייטע. איך געדענק, יא. Wow, nice. ערשטע געמאכט פרוים עפעס whatever, האט אויך געארבעט א שטיק צייט ביי מושי. בקיצור א צווייטע. מיין קינדער גייען watch ן די episode און זיי גייען זיך שעמען, טאטי האט נישט געוויסט קיין איין ענטפער פון קיין איין play, מיין קינדער זענען מומחים אויף אלע די plays, זיי קענען די נעמען פון די actors, זיי ווייסן ווער געשפילט אין וועלכע play, און איך ווייס נישט די ערשטע זאך, איך געדענק עפעס יוסף שפיל אהין מיט די לעצטע געדאנק אהער, און דאס איז די גאנצע extent to מיין knowledge, און איך שעם זיך פשוט. ווי אלט זענען דיינע קינדער? מיינע קינדער? מאכט א חילוק? אלע ages. איי סא וואט יו דיד. יא. זיי זענען קינדער ages. בקיצור דאס איז די מעשה יא. Good one. Wow. So די ערשטע play האסטו געמאכט וויפיל יאר צוריק? זאגסטו דו געדענקסט נישט. כ'מיין אז אכט יאר צוריק. אכט יאר צוריק איז שוין געווען אומגלויבליך? יא. Wow. Long time. סאבאטאזש איז שוין געווען פינף יאר צוריק. Wow. פרעג I remember. פרעג ווי אלט איז ער געווען. ווען איך האב אנגעהויבן צו מאכן די plays, ווען איך האב אנגעהויבן צו מאכן די plays, פרעג אים דיר, די mic. איך געהאט איין ווייסע האר. אה, יעצט פארשטיי איך, די mystery איז שוין גע solve ט געווארן יעצט. יא. יעצט פארשטיי איך שוין ווי ס'ארבעט. מיסטעריע, מיסטעריע. Generic, מיין זיידע האט שוין אויך געהאט, אין מיין family ווערט מען ווייס פרי. יא, איך ווייס, איך מיין גאנצע משפחה, as soon as מען ווערט אלט ווערט מען ווייס, כ'ווייס נישט ווי ס'גייט זיך אן. ביסטו געווען די ערשטע וואס האט ארויסגעברענגט די שיינע props, די אומגלויבליכע props? ניין, יעדער געהאט, ס'איז אייביג געווען. און דו ביסט נישט געווען די ערשטע וואס איז אויפגעקומען מיט די props? ניין, I don't think so. וואס געשעהן מיט props נאך א play? ווער האט אריינגעברענגט די שיינע געבויטע props? ניין, דו האסט געהאט עפעס א שטריק וואס איז ארומגעגאנגען פון איין בילדינג צו די צווייטע. יא, זיי האבן מיסטעריע האב איך געזען איז געווען מורא'דיג by the way. כ'ווייס נישט ווי איך האב עס אריינגעברענגט, whatever, די plays דיין פלעגן ארבעטער אמאל האבן עס זיין. אריינגעברענגט, ניין? ניין ניין. יא יא. לאמיר הערן. אמאליגע צייטן פלעגט מען מאכן backdrops, which איז sceneries, מיט some קלענערע props, און דאס איז געווען די גאנצע מעשה. ביי די play ווי איך האב גע act אונטערן בילד, איז געווען א פראבלעם אז זיי האבן נישט געקענט האבן די רעגולער פלאץ פון hall ווי זיי האבן עס געמאכט, האט מען עס געמאכט אין א אנדערע פלאץ, יענע פלאץ האט נישט געהאט קיין גוטע fly system, so מען האט נישט געקענט אויפהענגען קיין sceneries כמעט, so מען האט געבויט האט מען געמאכט א הויז, וואס די הויז האט מען געמאכט האט געהאט א א facade, יא מיינט א וואנט, א front וואנט, און אן אנדערע scene איז געווען אן די וואנט, נאכדעם האט מען געמאכט some scenes מיט קליינע מיט קליינע געשטעל, מיט קליינע sets, קליינע קליינע props, און מיט עפעס א projector, נישט קיין עפעס מורא'דיג fancy, אבער ס'איז נישט געווען קיין sceneries, דעמאלטס האט מען געמוזט, out of necessity האט מען געמאכט די גרויסע הויז, מיט א אנדערע אנדערע set וואס מ'האט גענוצט, איין זייט איז געווען א שול, די אנדערע זייט איז געווען עפעס א אנדערע, מ'האט אויסגעדרייט. יא. די נעקסטע האב איך געמאכט א play, so איך האב געמאכט די play, אנשטאטס מאכן מיט sceneries, דינגען, און צוריקלייגן, און אויפהענגען, און אראפנעמען, און דארפסט האבן א מענטש, האב איך געמאכט סאך כמעט נישט קיין sceneries, ביי אומגלויבליך, כ'מיין עס איז נישט געווען קיין איין scenery. אנשטאטס דעם האט מען געמאכט sets, האט מען געמאכט אבער אנשטאטס האבן huge sets איבעראל, האט מען געמאכט creative sets. א set מיינט א prop, אבער א געבויטע ריזיגע געבויטע prop הייסט א set. נאכדעם איז דא props זענען א bottle, א garbage, א טיש. גערופן די wrong נאמען, okay. ווער? ניין איך האב עס גערופן די wrong נאמען פשוט. יא נישט געפערליך, קיינמאל קיין ערגעץ. So כ'וויל פארשטיין עפעס, וואס איז געווען די. אונז גייען מיר נישט קיין ערגעץ. Back, מ'האט געקענט אלע זעהן די back? So ס'איז געווען א. ס'איז געווען א שווארצע curtain. אה די curtain פון וואס מען לייגט ארויף און אראפ. יא, אין between, נישט די, יא, אזא מין זאך, און אין די front פון דעם איז געווען געבויט, לאמיר זאגן ס'איז געווען א א court room, so איז געווען געבויט אזא הויעכע platform מיט צוויי פלעצער געווען בענק, די ערשטע זאך איז געווען געבויט א ריזיגע prison אויף scaffolds. עס געבויט. כ'געדענק עס נאך. וואס איז געווען? ס'קענט אריינפארן, וואס? מ'האט גענומען scaffolds און אריינגעשטעלט אין דעם. scaffolds, מ'האט עס צוגעבינדן צו דעם. צו מאכן אזא זאך איז מסתמא א גרויסע. ס'איז זייער שווער נאך אלץ. אבער דאס איז געווען א שיינע גרויסע scene. די נעקסטע scene איז געווען א ווייסע background. און די געבויטע זאכן איז געווען נאר פון דא, ווייל ס'איז געווען אזויווי אזויווי א הויז, so ס'האט אריינגעבלענדט מיט די אלע זאכן, ס'איז נישט געווען קיין איינס, אין א חתונה האט מען געמאכט poles, און די back פון דעם האט מען געהאנגען אזעלכע curtains, so מ'האט נישט געדארפט האבן קיין איין scenery. נאכדעם אין די הויז איז נאך געווען הויז איז געווען נאך א massive piece. נאכדעם האט מען אנגעהויבן צו מאכן, האבן זיי אויך אנגעהויבן צו מאכן ריזיגע props. ווייל די props האט אנגעהויבן צו ווערן א זאך. Even though די props איז נישט געווען די עיקר, but איך האב עס געטון צו מאכן עס ביליגער וועגן די sceneries אדער צו מאכן עס גרינגער. און יעצט איז געווארן א זאך וואס קאסט שוין א דבר השלם גרויס געלט. אזוי ביי מיסטעריע האבן אונז געמאכט massive massive. צוויי שטאק. יא געווען דארטן scenery יא צוויי שטאק מיט די זאכן. But איינע פון די זאכן וואס וואס כ'האב געפילט אז מ'קען enhance ן אביסל איז געווען קודם cause and effect, יעדע זאך דארף פארן זייער שטארק מיט cause and effect, א story if it goes מיט cause and effect פארט עס. א וואס? Cause and effect? Cause and effect מיינט זאגן עפעס איז געשען און וועגן דעם געשעט די צווייטע זאך, consequential. שיינע ענגלישע ווארט צו זאגן יא, אז. ווי זאגט מען עס אין אידיש cause and effect? Domino effect. ס'איז זייער basic, cause and effect איז cause and effect. ווי זאגט מען עס אין אידיש? יא איך ווייס נישט, ניין whatever. אז מ'טוט א זאך תוצאה. איז דא א תוצאה. יא. Okay. אז ווען די תוצאה דארפסטו עפעס טון, געשעט א אנדערע. האט ער געפרעגט אים, ווי זאגט מען עס אויף אידיש? וואס הייסט? Cause of effect, cause of effect. Okay. זאך. יא. און אמאל איז עס די פאריגע זאך קומט קומט צוריק און אזוי ס' blend ט און ס'פארט. Continuity. Number one. Number two איז עס נישט דא כמעט קיין קיין זאך וואס וואס מען טוט סתם וועגן דעם מוזט אנפילן די צייט. למשל אמאליגע צייטן יארן צוריק פלעגט מען ביי די play האט מען געזינגען עס איז געווען שבת טיש האט מען געזינגען זמירות און מען האט געזינגען א ניגון פון פינף מינוט פון קה ריבון עולם ו קיינער נישט אינטערעסירט געווען דאס צו זען אדער מען האט געמאכט מען האט גע serve ט זאכן יעדע second איז דאס to move די story. וועגן דעם איז די לעצטע געדאנק געווען די ערשטע play recorded. יא, וועגן ס'איז געווען צו סאך, נישט געווען גענוג tape צו record ן אנדערע. אבער אבער ס'איז דאס איין זאך וואס וואס ביי אונז איז ממש יעדע זאך, און ס'איז דא למשל א play נעמט בערך פיר שעה, דריי האלב three and half hours to פיר שעה, איז יעדע second א וויכטיגע point, און ס'איז אדער established עס די מעשה, אדער איז עס די actual מעשה און די story moves forward. איין זאך, און נאכדעם איז עס געווען זייער שטארק אז ס'זאל זיין אין יעדע scene זאל זיין האבן די elements פון וואס ס'דארף זיין, suspense, דראמא, נישט אלע, but ס'איז אייביג געווען confrontation, אייביג, קאנפליקט, אבער ניין comedy איז נישט אייביג, קען נישט זיין יעדע, no עס מוז נישט זיין יעדע scene, but דראמא און קאנפליקט מוז זיין אין יעדע area, sometimes איז עס א different form, sometimes איז עס suspense, sometimes איז עס action, אבער און איך בכלל אויך די געדאנק אז ס'איז אנשטאט סתם דיאלאג זאל אויך זיין action אין די אין די play, נארמאל א play איז איז מער גע base ט אויף דיאלאג אין די וועלט, און I felt אז פאר אונזער כדי ס'זאל זיין גענוג exciting, יא מ'זינגט זייער אסאך, אונז זענען כאטש קיין ערבים צו דעם, מ'זינגט אזויפיל ביי חתונות און ס'איז דא אזויפיל אנדערע פלעצער ווי מ'קען זעהן צו זינגען, כ'האב עס גע try ט, כ'האב געמאכט די ערשטע אומגלויבליך כ'האב געמאכט די ערשטע. זיי watch ן נישט קיין movies, so די זיי האבן נישט קיין action, so ווען דו גייסט צו א play וועסטו זען עפעס אנדערש. די גאנצע אנדערע וועלט האט action movies מיט stuff like that, so מ'גייט צו א play וויל מען הערן זינגען. So איך קען פארשטיין פארוואס action זאל ארבעטן בעסער. די העלפט מעשה איז געווען מיט גראמען, האט גענוצט יעקב ברוין צו שרייבן די script יענע העלפט. די עולם האט נישט אזוי connected, היינט גראדע קומט עס יא צוריק, ביי אונז נישט, but. ווייל די עולם האט אנגעהויבן watch ן אויף Netflix, אנגעהויבן watch ן movies, די עולם וויל שיינע talent, זינגען, ווארעמקייט. מענטשן האבן עס ליב, ס'איז שוין דא היינט גענוג מענטשן וואס האבן עס enjoy ען אנדערע מיני זאכן. סאו. קיין patience היינט, יא, ס'איז because די action האבן וויאזוי וויאזוי change סטו די גאנצע זאך אין די script, די ארבעטסט דורך די script בעסער אדער די קוקסט אויף וועלכע props מ'קען האבן און לויט דעם. ניין, מ'בויט, איך בוי, איך בוי א מעשה, usually ווערט געבויט א מעשה און ס'איז דא א beginning און א end, און ס'איז דא די קאנצעפט פון די מעשה, למשל ביי מיסטעריע האט מען געמאכט די מעשה פון א היינטיגע מינע מעשה, ס'איז געווען involved אונטערוועלט מאפיא, און ס'איז געווען involved א איד וואס האט געהאט א קינד וואס איז נישט געזונט, which is why וואס ער האט געדארפט האבן געלט, און וויאזוי ער דארף זיך א עצה געבן צוריק צו די בארגעלט פון די מאפיא, און וויאזוי ער דארף זיך געבן א עצה צוריק צו צאלן, צוריק צו געבן די געלט. In between האט האט חזקי ראזנבערג דעמאלטס אריינגעברענגט א א different idea אז ס'געשעט א heist פון א אנדערע group און then it became the whole story האט מען געמאכט און גע change ט גענוצט די חלקים און מען געמאכט א mystery דערפון which which וואס איך האב גענוצט זאכן פון עכט פון real life פון א real life מעשה וואס איז שוין געווען אמאל פון אזא מין זאך basically די information that we have יעדע fiction זאך קומט פון information that we have און וואס מען האט אין קאפ און די information קומט אריין אין די ריכטיגע פלעצער, עס זעצט זיך אריין, אזוי ווי ווען דו האלטסט א, ווען דו זאגסט א דרשה אדער ווען דו זאגסט עפעס, דארפסטו עס נישט, דארפסט זיך נישט אנגרייטן פאר דעם, ס' flow ט, ס'קומט אריין automatically. דו גיבסט אויך מעשות? יא, so למשל די זעלבע זאך ביי סאבאטאזש האב איך אליינס געמאכט די מעשה, און דאס איז געווען היפש simple, די געדאנק איז געווען, א איד איז אין רוסלאנד און וויל זיך טרעפן ארויס, then I used part פון פון די Cold War espionage וואס איז געווען פון פון agents וואס האבן געוואלט try ט וואס האבן גערעדט מיט מיך זאכן וואס איך האב געליינט פון דעם and I did a lot of research בכלל אויף די era און all these bits וואס זענען אריינגעקומען once it fit into the story האט עס געמאכט א certain dynamic וואס כ'האב עס געקענט צוטיילן און שוין געמאכט אין יעדע scene איז געווען אז איך האב פונקט היינט דורכגעגאנגען מיט איינעם וועגן סאבאטאזש, יעדע שטיקל האט געהאט דראמא, אנפאנג איז געווען אז מען האט געזען אים ווי זיי וויל די קינדער זאלן ארויסגיין, איינער קומט אים נאכלויפן, די נעקסטע האט מען געזען איז געווען די airport, די airport איז געווען זייער, נאכדעם ווערט מען וויאזוי כאפט זעט מען ווי ער ווערט געוואר אז ער איז געווען א bad person, ער באהאלט זיך אין די closet און ס'איז דא שרעקעדיג וועט אים כאפן אים נישט כאפן, נאכדעם איז געווען די grill call, שיסט זיך אויף, די dance, יעדע second איז געווען סיביר, נאך עפעס א. יעדע ריר איז געווען און that's keeps it exciting א גאנצן צייט, איינער הייבט אן א epic מעשה, א אומגלויבליכע מעשה, usually they see through the whole scene, מ'קען נישט stop ן. Wow. So דו מאכסט די מעשה און שפעטער זאגסט עס איבער פאר אנדערע און דו זעסט וואס זיי לייגן צו, אדער דו קומסט מיט א ready מעשה, דו האסט צוזאמגענומען אלע bits און דאס, און אויב איינער וויל עפעס טוישן, okay fine מ'וועט טוישן די part, טוישן אביסל פון יענץ. אונז האבן פריער גערעדט וועגן די team, איך שרייב די מעשה, איך שרייב אין ענגליש, ס'איז מיר גרינגער זיך צו express ן אין ענגליש, even though איך האב געלערנט אין סאטמאר. כ'קען דאך קויפן א אידישע keyboard, okay נו. ניין, כ'קען נישט נאמען די וועג זיך צו express ן איז גרינגער. ער שרייבט. קערצער, ס'איז. ס'איז דא מער ווערטער צו נוצן. יא, ס'איז גרינגער, כ'ווייס נישט. Okay. דארף נישט נוצן, אויף אידיש קען מען אסאך מאל דארף מען נוצן פיר ווערטער פאר איין ווארט אין ענגליש. יא יא, יא יא. און שוין. ס'איז א מורא'דיגע מעלה ווייל דו שרייבסט אין אידיש ווייסט okay דאס איז די play און פארטיג, שרייבסט אין ענגליש ווייסט מ'קען צולייגן נאך דריי שעה צו די מעשה. די מעלה איז פון אונזער plays אויך פארוואס האט ער דאס, איך שרייב זייער קורץ ווייל איך visualize זייער אסאך און איך רעד מיך איין איך שרייב עס און די אנדערע מענטש לכאורה פארשטייט אויך אבער די אנדערע מענטש האט נישט קיין אנונג וואס איך האב געזען so וואס איך שרייב עס אין ענגליש ארי צבי שרייבט עס איבער אין אידיש, ארי אבראמאוויטש, שרייבט עס איבער אידיש, בעסטע episode by the way, די בעסטע episode, די פורים episode מיט ארי אבראמאוויטש, wow. יא, אלע מעלות by the way, ארי איז א solid solid זאך, נו. so, ארי שרייבט עס איבער אין אידיש, אויסגעצויגן, און נאכדעם we cut it down, again, יעדע detail, וויאזוי יענער זאגט עס, מ'דארף אויך אויפבויען characters, די script איז very important, it should be true to character, because otherwise יעדער איינער זאגט די זעלבע זאך, איינער זאגט נאר אזוי און איינער זאגט עס אזוי, אדער איינער רעדט, ס'איז it doesn't connect, ס'נישט dynamic. יא, it doesn't feel ווי עס איז עכט, ווען ווען טאמער די character has די script איז געזאגט געווארן מיט די character, then ווען דער זאגט עס, איינמאל דו באקענסט זיך מיט דעם, דו ווייסט שוין almost וואס יענער גייט זאגן, ווייל דו באקענסט זיך מיט יענעמ'ס character מורא'דיג קלאר, און ס'געט א ס'האט א מורא'דיגע punch די ווערטער וואס יענער זאגט because ס'נישט נאר זאגט ער עס א certain וועג מיט א stubbornness אדער מיט א sarcasm אדער מיט א גערעגטקייט אדער מיט א צובראכנקייט דאס די. ער רעדט ווי א ווי א movie producer אביסל, just funny to see. line איז געשריבן אויף א וועג וואס reflect די situation. יא, כ'קען עס זעהן, ס'איז זייער שווערע זאך, איך זעה דאס. ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער שווערע זאך, וועגן דעם פרעג איך דיך טאקע, דו שרייבסט א script פאר א מענטש, דו דארפסט ערשט וויסן ווער די characters גייען זיין. כ'דארף נישט וויסן ווער ס' act עס, כ'דארף וויסן ווער די character, די character וואס. וואס דער מענטש איז, but אויך ווער די מענטש גייט זיין, ווער גייט עס act ן, פארוואס? because אויב די line matches מיט די character, נו, but די לשון פון די מענטש קען נישט ארויסברענגען אסאך מאל, יעדער מענטש איז אנדערש. דאס טוישט מען. Okay, מען refine ט יא, עס אביסל. דאס וועגן דעם פרעג איך, ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן דאס. מען טוישט עס, און מען טוישט אפילו אפילו אינמיטן, איך האב שוין געהאט מענטשן וואס follow ען וואס האבן גע watch ט דאס האבן שוין מסתם געזען, ביי די פאריגע ארטיק play which was very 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 זייער א גוטע play, עס האט געהאט זייער אסאך surprises און twists און זייער א גוטע plot בכלל. איז געווען דארטן אזא institution, און די גאנצע institution איז געווארן ארומגעטוישט last minute because מ'האט מיך criticized that it wasn't good, און די actors האבן געפילט עס איז עס didn't דאס, איך האב עס צענומען און צוריק אויפגעבויט און it became very nice. But מ'בויט עס אויף א certain וועג וואס מ'האלט אז ס'גייט זיין גוט, אין reality זייער אסאך ideas זענען נאר גוטע ideas, but אין reality it doesn't, when you hit the ground, ווען דו שטעלסט זיך אראפ און דו הייבסט אן צו טון די זאך, ס'געשעט נישט. כ'האב א question, האט זיך עס אמאל געמאכט אז ס'איז געווען אינמיטן א play, און אדער איין פון די actors האט פארגעסן זייערע line, אדער א prop האט געדארפט ארבעטן א געוויסע וועג ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, און די עולם האט improvise ד אויף די spot אויף אזא וועג וואס קיינער האט נישט געכאפט אז ס'איז געווען אפילו א flop. גוטע question. גוטע question. Story doesn't come to mind, אבער עס איז שוין געשען אסאך מאל אזעלכע זאכן, אבער לאמיר זאגן די Earpiece. אונטערזאגער למשל, earpiece ארבעט נישט, און דעמאלטס האט יענער געדארפט, די פראבלעם איז ווען איינער דארף, איינער דארף זיי interact ן מיטן זיי צווייטן. מסביר ווי אזוי די earpiece ארבעט. So. שטעל מיר פאר. דאס איז אויך א זייער גוטע question, ווייל מען זעט די earpiece און די עולם פרעגט אייביג צו מען הערט זיך אונטער די play, איינער זאגט דיר די lines, like what's up? רוב מענטשן וואס watch ן plays פארשטייען נישט די ניין, גאנצע נישט קיין אהנונג וואס מוזיק. דו זאגסט behind the scenes, יא, ס'איז דא אן אונטערזאגער. Right. So that's so explain. Basically, אונטערזאגער איז טייטש אזוי, די אונטערזאגער דארף זאגט פאר די lines פאר יעדע מענטש, אונטערזאגער זאגט פאר, זאגט למשל יעדע מענטש האט positions ווי זיי דארפן גיין, אמאל קען א מענטש וואנדערן, אויסדרייען, א מענטש דארף אויפהייבן עפעס א זאך און ער פארגעסט זיך, so ער זאגט פאר יענעם, טו דאס און דאס, משה ברוך זאגט די און די line, און ער זאגט די line, זאגט נישט זאגט די און די line, זאגט אנשל האט מיר געבעטן איך זאל אים ברענגען די פעקל. אנשל האט מיר געבעטן איך זאל ברענגען דעם פעקל. Exactly. אבער זיי דארפן practice אויף פאר דעם. So וויפיל דארף מען practice ן אויב איינער whisper ט דיך אריין אין אויער וואס זאל זאגן, זאג נאך. Because יענער זאגט וואס דיר טוט נישט ביידן? וויאזוי עס צו זאגן, יענער זאגט עס. נישט, not that. יא. יענער זאגט דיר נישט וויאזוי עס צו זאגן. יא. יענער זאגט דיר איך נישט פארשטיי, איך פארשטיי. וואס איז די meaning עס וואס צו פאר א זאגן. געפיל אדער וואס די, ווי אזוי די אנדערע character דארף, יא. ס'איז נישטא קיין screens, teleprompter פון אויף די זייט? די teleprompter דארף מען נישט האבן קיין אונטערזאגער, ווייל די איך אונטערזאגער פרעג. דארף איך אלץ זאגן, אמאל פלעגט מען ווייניגער אונטערזאגן, פלעגט מען נאר, דארף מען יא געדענקן, פלעגט מען יא געדענקן די lines, און די אונטערזאגער האט נאר אונטערגעזאגט האט מען עס פארגעסן, אדער למשל גיי אהין, ברענג אהער, דריי דיך אויס, but היינט גייט עס usually, מען קען די lines. They don't want to take the risk though. To 80 זיי לאזן, percent, but יא. מען זאגט עס, מען זאגט עס אונטער פאר דעם. So. Okay, איז עס אמאל געווען אן example וואס קענסט געדענקן פון איינער וואס, כ'ווייס נישט אויב מ'איז מסביר אויף אידיש, אבער צו צוברעכן די פערדע וואנט, אויף ענגליש to break the fourth wall, ווי א character interact מיט די audience, אבער אויף א וועג וואס איז נישט געווען אויסגעפלאנט. Off script. יא, but more off script, he breaks the fourth wall אז ער, ווייל ווייל ס'איז דא דריי ווענט, אבער די פערדע ווענט איז די suspension ער פרעגט די of audience, belief זאל איך אים אז טאקע גלייבט. הרג'נען? זאל איך אים טאקע אויסמערדערן? אדער יא, וואס וואס די איז ווארט געווען מ'טאר נישט דאס? הרג'נען? אוועקלייגן? אוועקלייגן. איך האב נישט געהאט, ניין, איך האב נישט געהאט די ווארט. ניין? עס האבן אמאל געהאט ביי אומגלויבליך האבן מיר עס געהאט אז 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 מ'האט געגעבן לחיים, ס'איז געווען א איינער איז חתן געווארן, דעמאלטס האבן מיר געגעבן לחיים פאר די עולם און די עולם האט צוריק געענטפערט. נו, דאס איז א perfect example. דאס איז א די איינציגסטע וואס איך קען געדענקען. Okay, סתם okay. אזוי, Okay, you wanna have די עולם אין א trance, נישט דא. כ'געדענק ס'איז געווען א שפיל שלמה המלך, כ'מיין ס'איז געווען אין די אין די eighties. מסתמא די באבוב, הא? באבוב, יא יא. און און ס'איז געווען אשמדאי, און ער האט געזאגט עפעס א joke, און קיינער האט נישט געלאכט, ער האט אנגעהויבן שרייען אויף די audience, דאס איז געווען די בעסטע line! פארוואס לאכט מען נישט? אזוי, סתם. דעמאלטס האט מען געלאכט. דעמאלטס האט מען געלאכט, דאס דאס איז געווען די עכטע joke. ביי פורים שפילט איך עס. ביי פורים שפילט מען יא, אבער ביי א professional play מיט, okay, ס'איז אמאל מאכט זיך אז אז מען פלאנט אויס א גאנצע chase אזוי אדורך די audience? אמאל פלעגט מען עס טון. און פארוואס האט מען געסטאפט? נישט ס'איז נישט אזוי. ס'איז נישט professional. ניין, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין חידוש. נישט קיין חידוש, okay. ס'איז נישט קיין חידוש און ס'איז, יו נאו. ס'ווערט זייער messy און יעדער שטייט אויף פון די פלאץ און מ'לויפט ארום. נאך די cameras דארף עס It takes away נאכלויפן. from the engagement וואס א מענטש האט, א מענטש, א מענטש. ס'איז נישט אויסגעשטעלט פאר דעם. איז, okay, okay. לעבט אין די מעשה, ער זעט עס, ער וויל וויסן וואס גייט זיין געשען נאכדעם. By the way, וויפיל characters מאכסטו ווען דו שרייבסט די script? וויפיל characters האסטו אינזין? וויפיל? דו ביסט limited? וויפיל? ניין, ס'איז וויפיל ס'איז דא אין די מעשה. קודם שרייבסטו די מעשה שפעטער זוכסטו. וואס טאמער ס'איז נאר 10 מענטשן דערווייל גייט נאר זיין 10 actors און טאמער ס'איז 20 מענטשן גייט נאר זיין גייט זיין 20. יא אבער וויאזוי קען ער וויסן ווען ער הייבט אן בויען די מעשה וויפיל מענטשן ס'וועט אנקומען? למשל איך האלט יעצט אינמיטן בויען א מעשה פאר hopefully hopefully פאר סוכות. אה כ'מיין די רעדסט דא, okay. ניין ניין איך האלט אינמיטן בויען א מעשה. Funny דער guy. דא דארט. קודם דארף מען האבן די מעשה, די beginning און די end, וואס איז געשען, די era. וועלכע part פון די מעשה הייבסטו אן ערשט? לאמיר בויען א מעשה יעצט צוזאמען, הייב אן. וואס איז די ערשטע detail וואס דו זאגסט איך הייב אן, זוכסט פאר א main character, זוכסט פאר א. ניין, איך זוך וואסערע מין מעשה, וואסערע מין מעשה וויל איך? וויל איך מאכן א היינטיגע מעשה? וואס א comedy אדער א tragedy? ניין, אייביג א דראמא. א דראמא, okay. So era איז דיין ערשטע זאך, א צייט. יא, ווייל די צייט define ט very much די. די קאנצעפט. יא, די bound, ניין, בכלל די boundaries פון וואס די. Okay, so לאמיר pick ן, so לאמיר pick ן א era וואס וואס איז נישט גע cover ט. יעדע זאך וואס האט cause and effect. א נייע era. א רגע, די cause and effect איז די שטערקסטע זאך וואס מאכט, וואס drive ט די מעשה. יא. So די era has the most influence on the cause and effect פון די מענטש וואס לעבט אין די era. שטימט? יא. So למשל איינער וואס לעבט היינטיגע צייטן has different cause and effect ווי איינער וואס לעבט 20 יאר צוריק, און 60 יאר צוריק, און זיכער 1000 יאר צוריק. Because היינט איז די cause and effect פון telephone calls, פון קארן, מ'קען שנעלער אנקומען, ס'איז פול מיט מיני זאכן וואס איז different. So the first thing דארפסטו וויסן ווי דו ביסט, וועלכע צייט דו שטייסט. Okay, so sometimes הייבסטו אן א era און זעסט ס'איז נישט דא אסאך צו ארבעטן. לאמיר זאגן זאגסט okay איך גיי אנהייבן מיט יפתח הגלעדי, איך וויל טון א מעשה אין די צייטן פון די שופטים. אבער מ'האט נישט אסאך details אויף ווי אזוי עס האט אויסגעקוקט די לעבן דעמאלטס. דארף מען גיין אריינקוקן אין די. אדער אדער sometimes you drop the whole play ווייל די era שטימט נישט מיט די מעשה. So, sometimes no, but למשל טאמער דו האסט א גוטע מעשה, meaning די plot פון די מעשה, יא, די beginning און די end. וואס איז דא געשען? וואס איז די, וואס איז די, what איז די story? וואס איז געווען די, די. Twist, די. די plot מיינט עס, יא, וואס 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 איז געווען די, די זאך וואס ער האט געוואלט מאכן, און וואס האט אים געשטערט, און וויאזוי איז ער געווארן געשטערט, און וויאזוי האט ער זיך ארויסגעדרייט, און וויאזוי האט זיך נישט, יא, וואס איז געווען די, וואס איז געווען די קאנפליקט פון יענעמ'ס mission, אדער וויאזוי האט זיך די צוויי missions אין אידיש זאגט מען די כאפ, וואס איז די כאפ פון די גאנצע זאך? דאס איז די שוין די twist. דאס איז די punchline. אה, די. אבער נאך די actual מעשה, וואס איז דא געשען? פארוואס איינער האט געזוכט, ס'איז דא א משל א מעשה, די סאבאטאזש מעשה איז א איד האט געוואלט ארויספארן פון רוסלאנד, ער געוואוינט אין רוסלאנד, ער געוואלט ארויספארן פון רוסלאנד. נאכדעם איז געווען, איז געווען די חלק וויאזוי ס'איז געשען, איז געווען, מ'האט גענומען די part פון פון שפיאנאזש, און נאכדעם איז אריינגעקומען וואס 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 אנשטאטס למשל די most מעשה וואס איז דא פון קאמף פון קאמיוניזם נוצט מען די KGB א גאנצן צייט as די antagonist, but כ'האב נישט געוואלט דווקא האבן די. Antagonist by the way פאר די audience מיינט די main character פון די story. ניין, antagonist איז די שלעכטע חלק. אה, protagonist, יא. איז די גוטע, איז די גוטע מענטש פון די מעשה. ער איז די מענטש וואס האט געצאלט פאר די PR team אז מען זאל אים מאכן אלס די גוטער, און די אנדערע איז געווען צו פארשלעפט, so ער איז יעצט די villain. די bad guy און די good guys, אלעמאל אזוי, simple גערעדט, antagonist שמעגעניסט, לאמיך אפ. ניין ניין ניין, protagonist, protagonist מוז נישט זיין אז ער איז א גוטער, די protagonist איז די מענטש וואס די מעשה דרייט זיך ארום אים. אויב דו זאגסט א מעשה אויף היטלער'ן, איז היטלער איז די protagonist און יענער וואס האט אים ארויסגעווארפן פון art school איז די antagonist. נישט אז היטלער איז פלוצלינג א צדיק, ס'איז אז ער איז די character וואס push ט די מעשה און יענער איז די אנדערע וואס push ט צוריק אנטקעגן די main character. Right. יא. ווייטער נו, קיצור, סאיז די מעשה נו, און איד פון רוסלאנד איז espionage די אלטע מיט זאגן. איינמאל די איינמאל די בויסט אויף האסט האסט די געדאנק פון די beginning און די end און די און more or less אינמיטן דארפסטו gather ן information איבער די era וואסערע זאכן ס'זענען געווען דארטן. שיפן עראפלאנען. יא but לאמיר זאגן אפילו אמאליגע צייטן, וויאזוי לאמיר טוט זאגן מען וואס זיך אן? מאכן א וואס איז קעניג, די period piece? וואס איז געווען, וויאזוי. וויאזוי האט מען זיך מענטשן געשלאגן, וויאזוי געהאלטן, וויאזוי איז אנגעגאנגען power אין יענע צייטן, מיט וואס האט מען זיך געקענט, מיט וואס האט א מענטש צוריקגעהאלטן עפעס, אמאל איז געווען, לאמיר זאגן ביי טאקטיק איז האט ער גענוצט סתם raw power, וואס איז געווען כל דאלים גבר, אזוי ווי ס'איז געווען יארן צוריק פאר ס'איז געווען די democratic institutions, Democracy. פאר ס'איז געווען democracy איז די ריכטיגע ווארט. דו בויסט יעצט די comedy part פון די story? No, no, no. Okay. איך גראדע, איך בין נישט עכט involved אין די comedy part. פארוואס? Comedy איז א שווערע, שווערע נושא. Usually ווען מען מאכט עס איז שוין דא זייער אסאך stress involved און it's very very fine. So מען דינגט א comedy שרייבער און לאזט אים צווישן handle ן. ארי און העצקע און דער עולם whatever קומט מען זיך צוזאם און מען מאכט עפעס. ניין, דא לאנגזאם מיט א פעלדמאן. Whatever, no, מ'האט געהאט יואלי לעבאוויטש, יואלי לעבאוויטש האט מורא'דיג זייער גוט געווען. היינט איז ער שוין נישט available. און לעצטנס ביי די פאריגע play האבן אונז developed אזא idea ווי א שפיל וואס גייט קראכן, וואס גייט, וואס וואס ווי האט מען עס גערופן, די דורכגעפאלענע שפיל. יא, Basically, ארי מ'האט גערעדט וועגן אויסגעאקט דעם. א גאנצע ארי מעשה. גערעדט די גאנצע זאך אויף די פאדקעסט האט ער געזאגט אז ער האט עס גענומען פון עפעס א play פון א camp וואס אלעס האט צוזאמגעפאלן, די punchline איז איך האב געווען געהערט אז די די שמועס. מענטש האט געהאט די curtain, אז אראפגעפאלן די curtain, ס'איז נישט עכט געווען אויפגעהאנגען, ס'איז מ'איז ווייטער געשטאנען, געווען מיט די יא, גאנצע יא. מעשה. בקיצור, אבער איך בין נישט געווען אזוי, איך בין דאס געווען זייער גוט, it was very very funny, און ס'איז probably א זאך וואס אונז גיימיר נאכמאכן, but basically דאס וואס דו האסט געזאגט פריער, יא, יענער האט זיך אנגערופן צו די audience, דאס איז געווען די בעסטע line, וואס לאכט יעצט נישט, איז basically דאס וואס מ'האט געמאכט, האסט עס נישט געזען, אבער probably. מ'האט גענומען basically א מעשה פון Second World War, און everything went wrong. So למשל, דער נאצי האט געהאט א ציצית זיך ארויסגעשטעקט, און זאגט אים, שטעק אריין דיין ציצית! אבער מ'הערט ווי די interviewer רעדט. אה, so דאס איז טאקע א גוט example דאס פון די איז- fourth walls, מען צוברעכט די fourth Right. wall. So דאס איז די און גאנצע די גאנצע show, play actually געווען, די show. גאנצע concept איז געווען אויף Okay, די- so מ'האט געמאכט די so play? איך האב דיך געגעבן אן opportunity צו plug ן די מעשה. פרעג אים. איך האב געדארפט ווארטן א האלבע דאס איז א שעה ביז full צוריקקומען comedy, צו דאס איז א full מ'האט'ס געמאכט? comedy script. יא, מ'האט'ס געמאכט. ווען? ווי איז עס געווען? ביי טאקטיק. אה יא, ס'איז געווען אזא דאס? גיב מיר א DVD פאר ער גייט ארויס. איך האב געגעבן פון מיין קאר האב איך. א רגע, ווען איז געווען טאקטיק? די לעצטע? טאקטיק איז געווען אין די לעצטע, יא. דאס איז אה, געווען דאס איז גע cancel ט געווען געווארן. וואס איז געווען גע cancel ט? וואס איז געווען יענע גאנצע story? און ס'איז געווען basically, ס'איז געווען עכט סוף COVID. אין די וואס הייסט, אונז union. זעמיר נאך אלץ אין COVID? אה. יא, יא. Okay, נו. ער האט געדארפט האבן א vaccine אריינצוגיין אין די White House. יא. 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 אמת'ע? איך האב נישט גענומען vaccine, ביסט משוגע? משוגע? ווארט א מינוט, זאג נאר ארויס נישט. קלאר פאר די וועלט, ווי אזוי ביסטו אריין אן א vaccine? וואס הייסט? איך האב גענומען א negative test. True. איך האב גענומען, יא יא יא. But איך בין אריינגעקומען וועגן Jake, גארנישט מיט די... 99% פון די West Wing איז vaccinated. ער איז געווען איינער פון די יחידים וואס איז אריין אן א vaccine. אייביג די אידעלעך. יא, יא. אזוי האבן זיי געזאגט, די אלע די union חברה זענען געווען busy, די אידן, ער אהין, און מען vaccine ט נישט, און דאס, און זיי האבן נישט געוואלט ארבעטן, זיי האבן געטענה'ט אז מען גייט נישט מיט די mask, מען האט געדארפט גיין מיט א mask, און וואס הייסט, ביי די play גייט מען נישט מיט masks מער? די play האט מען געדארפט גיין מיט א mask. די actors גייען נישט מיט masks ביי די play? ביי די play האט מען נישט געדארפט גיין, ניין. ער רעדט, ער רעדט פון masks. ביי די play האט מען נישט געדארפט גיין מיט א... Confusing. ווייל Fauci האט געזאגט אז מען האט א היתר קען ווייל זיין מען ביי די איז נעקסטע outdoor, play. ווייל אויב די set קוקט אויס ווי ס'איז outdoor, אז די גוי'שע plays זאל נישט גיין קיין איז mask. COVID וועט נישט וויסן, וועט נישט שאטן. קיין נאר גוי'שע- ווייל ס'איז אידן. די גוי'שע plays, קיין actor האט נישט געטראגן קיין mask, קיין עכטע געטאג. יא, ווייל מען טוט אן makeup. ס'איז א... נישט געווען קיין plays, נו. האב נישט קיין makeup אויך נישט. וואס, איך האב געהאט א friend וואס ארויף... Cover ן די בארד. איך האב א picture, איך קען נישט קענען ארויפלייגן, ווייל א picture, מיין friend איז ארויפגעקומען אנגעטון א full-fledged mask פון א בער אויף די airplane. מ'איז זיכער איינער געכאפט א picture פון אים אויפן plane. יא, מסתם. און עס האט אים געשיקט. אפאר יאר ארום האסטו עס באקומען. יא. בקיצור, די פראבלעם איז געווען, ווארט. מ'האט געדארפט אויך ברענגען vac, יעדע פון די מענטשן האבן זיך געדארפט test ן. אוי וויי. מ'האט זיך געדארפט test ן, ס'איז געהייסן מ'האט געמאכט א testing אויפן פלאץ, מ'האט שוין געהאט אנגעגרייט testers מיט זאכן. און און מ'איז געגאנגען practice ן, rehearse ן אויפן set. Wow. און זיי האבן געטענה'ט אז מ'איז נישט געגאנגען מיט די mask אויפן נאז, און אנפאנג האבן זיך די חברה נישט געכאפט אז מ'דארף טאקע זיין serious. זיי האבן געמיינט אז מ'האט א mask וועגן יא. פארוואס האבן זיי געדארפט דארט זיין בשעת מעשה? ווער? די חברה. געדארפט אנגרייטן, אראפ די, די, מאכן די sceneries. מ'האט געדארפט סטרייטן די, אנגרייטן די זאך ווי יעדע זאך ליגט, ווערט געמארקט אויף די floor. So די אלע זאכן האבן מיר געדארפט, מ'האט געטון אין real life, די lighting, די sound, מ'האט אלעס אויסגערעכנט, און מ'האט געמאכט אזא quick rehearsal. So זיי האבן געהאלטן אריין שרייען, מ'האט נישט קיין masks, מ'האט נישט קיין masks, און מ'האט נישט, און טאמער מ'גייט נישט האבן קיין mask, גייט מען ארויסשיקן ווער ס'האט נישט קיין mask. Okay, מ'וועט ארויסשיקן, מ'האט בקיצור, מ'האט שור געמאכט אז, אז נאר אפאר, מ'האט אפגעמאכט אז מ'גייט נאר האבן נאר אפאר אידן אין די backstage, און די actors גייען האבן א mask ביז ווען. ביז ווילאנג געגאנגען אויף פארט? אן די יא. די נעקסטע צופרי האב איך באקומען א phone call פון די דאס און אה זיי האבן געהאט ס'איז געווען צוויי גוים אדער איינער איז געווען א פרייע איד וואס האט געארבעט אויף די סאונד און איינער וואס האט געארבעט אויף די lighting זענען נישט געווען אונזער טיעם זענען געווען פרומע mask גייערס און מ'איז ארויס זיי זענען געגאנגען אונטן עסן אונטן ווי קיינער איז נישט אין עפעס א room נאך מ'געענדיגט עסן זענען זיי ארויפגעוואקט די hallway צו די steps ווי מ'גייט ארויף צו די stage האבן זיי די hallway געוואקט אן א mask און נאכדעם זיך עס אנגעטון איינער געקומען צו לויפן האט געוואטשט אויף קעמערע אז זיי האבן געוואקט אן א mask און מ'האט ארויסגעווארפן באקומען א phone call ווען די stage manager זאגט מיר אויך א גוי אז די צוויי חברה האט מען ארויסגעווארפן זיי קענען דא נישט אריינקומען מער. למען ישמעו ויראו, פארוואס האסטו דאס נישט געווארנט מיט יארן צוריק? א האלבע שעה שפעטער cancelled. so וואס טוסטו אין אזא situation? כ'בין געווען זייער פארלוירן, כ'האב נישט געוואוסט וואס צו טון, בקיצור למעשה מ'איז געגאנגען דורכשמועסן, מ'האט געטרייט, מ'האט געקאלט נאכאמאל אפשר קען מען מאכן נאר א live hookup אין די place אז נאך אלץ דארט זענען נישט קיין מענטשן, so מיט שום פנים ואופן ס'איז געקענסלט, האט נישט complied מיט זייער rules, בשום אופן. Wow. שוין so. דאס איז געשען ווען מ'האט געגעבן פאר מענטשן power, און זענען געווארן power hungry, און זיי האבן געהאט די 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 פינגער אויפן button צו קענען סטאפן עפעס, first opportunity, איך וועל דיר ווייזן די power. ס'האלט אויך ווייל דאס. עס קען געפערליך דא אבער מ'האט זיך צוזאמגענומען ברוך השם און big credit צו מיין main אונזער main חברה מאן יאסי וואסערמאן. יאסי וואסערמאן אה צדיק און א איד צדיק און א איד ער. זייער א שטארקע חברה מאן און א רואיגער און אוי יא ער קען זיך ער קען זיך אונטערהאלטן. ער נעמט pressure. און ער און מ'האט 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 גענומען. ער נעמט נישט קיין pressure. מ'האט גענומען א warehouse און מ'האט געמאכט די play אין א warehouse it was very difficult but מ'האט עס געמאכט. וואס הייסט אין א warehouse? מ'האט גענומען א warehouse מ'האט געהאנגען פון די beams האט מען געהאנגען אזעלכע pipes מיט זאכן ס'זאל קענען זיין אביסל sceneries, מ'האט אויך געהאנגען lighting און איך פארשטיי נישט ווי האבן מענטשן געזעצן ווי ווי איז קיינער אריין? נישט זיצן. אה ס'איז נישט געווען קיין. ס'איז געווען נאר ווידיאו. אה מ'האט נאר געקענט וואטשן אויף hookup. יא ס'איז געווען משפחה אביסל געווען דארט פופציג מענטשן total אפשר מער. so דו האסט געהאט קודם כל א warehouse האט געהאט access אריינברענגען די אלע props וואס האסט געוואלט, כ'מיין יא ס'איז געווען מוצאי גענוג יום גרויס. טוב זענען געווען דריי trucks אראפגעפארן פון די זמן צוויי האלב שעה נאכדעם אדער א שעה נאך די זמן זענען זיי ארויסגעפארן ביי 12 o'clock איז שוין געווען איז שוין געווען די ערשטע truck אין די warehouse ביי one thirty איז שוין אלע props געווען דארט מ'האט געארבעט די גאנצע נאכט די נעקסטע טאג אכט אזייגער איז געווען די ערשטע play. וואס איז געווען אין יום טוב? ניין, חול המועד. כ'רעד חול המועד האט מען ענק ארויסגעווארפן? מען האט ארויסגעווארפן ערב יום טוב. אה ערב יום טוב. ערב סוכות פסח איז געווען. okay. און אונז האבן אפגעשמועסט מיט זיי זאלן אלעס אזוי ווי פרעה, צאמפאקן. אזוי ווי פרעה, און זיי ארויס פארטריבן ערב יום טוב. יא. חוצפה. פרעה איז געווען אין יום טוב, ניין? יא, כ'זאג, פרעה האט נישט געקענט ארויסטרייבן די אידן אויף any אנדערע טאג, אויף פסח מוז ער זיי טרייבן? יא, פונקט אין אזא פסח. רשע. געהאט געבוקט hotels מיט זאכן, אלעס געווען. אלעס cancelled גארנישט? א חוצפה. אלע plays געווען cancelled דעמאלטס. בקיצור, ס'איז די basic די די so אבער אבער יאסי וואסערמאן האט זיך אונטערגעיאדלט און ער האט גענומען די גאנצע זאך. וואס? איך פארשטיי נישט, ווער האט א ליידיגע warehouse און קען זיך אריינרוקן פון איין מינוט צום צווייטן? ס'איז נישט קיין ליידיגע warehouse, מ'האט גענומען די warehouse, האט אויסגעליידיגט די warehouse? מ'האט צוזאמגערוקט די warehouse צו א אנדערע חלק, א ריזיגע warehouse, Zaklan Kosher האט געהאט א warehouse, אונז האבן געהאט געדינגען איין חלק פון זיי צו בויען די props, און זיי זענען געווען nice enough און זיי האבן אונז געלאזט, מ'איז געקומען מ'האט שבת געלאט און באצאלט, סתם גוטע פריינד, מ'האט גענומען jacks און מ'האט גערוקט און מ'האט גערוקט גאנץ מ'האט אראפגענומען גאנצע. מ'האט געדארפט unscrew ען אלע props וואס איז שוין געווען געבויט? ניין ניין, דאס איז ווי שוין מ'האט געדארפט צוזאמנעמען. יא but. hall האט עס שוין צוזאמגענומען דורך יום טוב. okay. און מוצאי יום טוב איז געווען ready ביי די טיר. מ'איז געקומען מיט trucks מ'האט עס אריינגעלייגט. און מיין חבר האט א moving truck יואלי גלאנץ, Excellent Movers, האט געפארן מיטן truck, מ'האט אריינגעפאקט אלע זאכן. און מ'האט עס צוריק געברענגט, ווייל ס'האט נישט געקענט פיטן אין קיין געהעריגע truck, יעצט האבן מיר גענוצט א trailer פאר עס צו ברענגען. so האט מנדב געווען זיין trailer, און מ'האט מ'האט א גאנצע נאכט האט מען געארבעט עס צוריק צו בויען. און ווי אזוי געווען on set? כ'מיין ס'איז last minute, מ'דארף אויסשטעלן cues מיט scenery איז געווען א זאכן. פראבלעם ווייל ס'איז געווען זייער קורץ, ס'איז טאקע נישט געווען אזוי perfect, ווען דו קוקסט אויף די דאס איז עס נישט אזוי גוט ווי ס'וואלט געווען אויף די דאס, און ס'איז געווען למשל ס'האט מען געדארפט צו מאכן, האסט אמאל געזען א hologram? יא. so מ'מאכט אז basically אז מ'קען זעהן א מענטש three dimensional. three dimensional, אז מ'זעהט עס מיט three D, זעהט עס ווי די מענטש שטייט דא. So, ווער ס'האט געזען טאקטיק וועט פארשטיין, ביי די end איז דא א reveal וויאזוי ס'איז געשען, עס איז געווען א גאנצע calculated זאך. Spoiler alert, right? יעדער האט שוין גערעדט. חברה heavy spoilers קומט יא. איך האב עס נאכנישט געזען, okay נו. So ביי די end זעט מען א certain reveal, יא. כ'האב נישט דא אבער איך וועל עס איבערגעבן. ביי די end איז דא א reveal, די reveal האט געדארפט צו זיין אז מען set אויף א, מען האט געדארפט אויפסעטן א גאנצע מיט screen מיט א טייערע טייערע זאך, מיט קאסט בערך 20,000 דאלער just די 3 מינוט. מען דארף pre-recordן פארדעם, און די basically זעסט צוויי מענטשן רעדן, עס לעשט זיך אויס די light, און all of a sudden צינדט זיך אן, זעסט ווי די צוויי מענטשן רעדן, ס'זעט אויס ווי זיי זענען ממש דא. דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען האט נישט געקענט מאכן אין די די warehouse. אין די warehouse, but די play אליין איז געווען ברוך השם מורא'דיגע מורא'דיגע שטארקע play, און די characters און די script איז געווען אויסגעארבעט, וואס מען האט שוין געדארפט מאכן עכט די play 2 יאר צוריק, ביי די אנפאנג פון COVID. So, it was strong enough, מענטשן וואס האבן עס מיטגעהאלטן, מורא'דיג מורא'דיג הנאה דערפון. דו האסט געהאט 20,000 דאלער זאגסטו די לעצטע piece וואס האסט נישט געשפילט בשעת מעשה? Right. און די אלע tickets וואס מענטשן האבן געקויפט, וואס האסטו געטון מיט יענץ? רוב tickets האט מען צוריקגעגעבן געלט, ווער ס'האט, מען האט געגעבן א chance פאר מענטשן צו קענען בעטן. נאך דעם געווען א גרויסע חלק פון עולם, וואס, נישט קיין גרויסע, אבער עס איז געווען א עולם וואס האט געווען וויליג צו מוחל זיין די דאס, און מ'האט באקומען free DVDs, און כ'האף נאך איין טאג צו קענען עס צאלן אויכעט, even though זיי האבן עס געספאנסערט, but פאר מיר אויס וויל איך, so כ'האף פאר די נעקסטע, ביי יעדע play, האף איך אז דעמאלטס גייט מען מאכן געלט. מאכן די געלט, זאגסטו אז. ביי די play האב איך שוין געדארפט מאכן געלט, אויף paper, וויפיל tickets כ'האב פארקויפט, וויפיל מיין cost איז געווען, האב איך שוין געדארפט מאכן געלט. Okay, so יעצט לאמיר גיין ווייטער צו next step. עס איז ארויסגעקומען DVDs, מ'האט געמאכט DVDs, I guess זייט COVID, יא? יא. וועגן COVID, I guess, האסט געדארפט מאכן א live hookup, עס איז געווארן אזא מושג פון זען אויף screen. So למעשה האסטו, דו ביסט דו ביסט involved אין דעם? איך האב נישט געמאכט, איך בין נישט געווען involved אין די זאך. די ערשטע וואס איז ארויסגעקומען ממש ביי COVID איז געווען צו נאנט צו די גאנצע הוה, אונז האבן געדארפט דעמאלטס האבן א heavy operation אין די store, ס'איז געווען חול המועד, מ'האט געדארפט פארקויפן toys מיט bikes פאר די קינדער, און מ'האט נישט געקענט קומען אין די store, so מענטשן האבן אריינגעקאלט, מענטשן האבן געפעקסט, מ'האט געאימעילט, ס'איז געווען heavy heavy heavy. מ'האט געפעקסט? מענטשן האבן געוואלט קויפן אפיקומן, מ'האט נישט געקענט קומען אין store, so מ'האט געדארפט מאכן א גאנצע operation פון צאמנעמען די orders, וואס אונז האבן נישט געווען געבויט אויף דעם, so מ'האט געדארפט גאנצן יא, און מ'האט געדארפט וואס curbside? מ'האט געדארפט גיין דעליווערן, כ'האב געהאט דעמאלטס אינגעלייט זענען געקומען דעליווערן, א bus driver האט אינגערמאן מיט א באס, האט אנגעפאקט א באס מיט 100 deliveries, און איז ארום געפארן מאנסי מיט זיינע קינדער, און געמאכט פרנסה דערפון. אבער ס'האט געקאסט אסאך געלט, ס'האט געקאסט, כ'דענק די אינגערמאן האט געקענט מאכן 500 דאלער א טאג, ווייל יעדע delivery whatever. So, און ס'איז געווען מורא'דיגע זאכן, אבער איך האב נישט געקענט זיין involved, די חברה האבן געארבעט יעדן טאג, בשעת'ן ליגן אין בעט, בשעת'ן, כ'האב אנפאנג אנפאנג מיך א טראפ געהאלפן שרייבן, כמעט, כ'בין נישט געווען עכט, וואס עכט נישט רעדסטו געווען וועגן involved פאר די East Side? ערשטע, די ערשטע, East ניין, Side? ווי זיי געהייסן פאררעטער געווען די ערשטע. אה, פאררעטער, okay. So יענץ האט געמאכט ארי העצקע מיט איינער היימליך, שלום היימליך. נאכדעם האט מען געמאכט די נעקסטע, די East Side, דארט האב איך געשריבן א גרויס חלק פון די מעשה, רוב מעשה האב איך געשריבן. די original concept איז געקומען פון שמואל קליין, און וואס האט גע'עקט יעצט ביי די טאקטיק play עפענס. א גרויסע זייער שרייבער, זייער יא, מורא'דיגע talented מענטש, און ממש שוין אויך א גוטע הארץ, א very very nice person. און ער איז נאך, און יא, ווי זאגט מען, איז לאנג געבענטשט, און בקיצור. די bottom line איז אז דארט בין איך אויך נישט געווען involved. סקאנדאל בין איך אויך נישט געווען involved חוץ פון שרייבן, יאיר וויינשטאק האט געשריבן די עיקר מעשה. איך האב געמאכט די sound דארטן, ווייס איך אביסל פון דעם. That's right, יא יא. איך האב אויך גע'עקט דארט אביסל, א קליין. איך האב געמאכט אויף יא יא, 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 heavy duty, שטיקל קולות. איין זאך. עפעס א inside joke. So די story וויאזוי עס איז געווען דארטן איז געווען געשריבן as א novel, יאיר וויינשטאק האט געשריבן די מעשה as א novel, אבער עס האט נישט געארבעט אויף קיין, ס'איז נישט געפארן, די cause and effect חלק, די צופארן א מעשה איז נישט געגאנגען, so איך האב עס איבערגעשריבן. דו האסט איבערגעשריבן? איך האב געשריבן די גאנצע רוב פון די play, זייער שיין. זייער capturing, א גאנצע צייט. ס'פארט אויך, ס'איז זייער וועלכע רעדסטו וועגן חוץ די חדר part, וואס איז געווען די story נאכאמאל? פון די פלייש געשעפט, די פלייש, די טרייפענע פלייש. ס'איז מעשות אה, וואס. ס'איז ממש יעצט, די לעצטע. ס'קען connect, ס'הייסט די מעשה וואס איז יעצט געווען וועגן די פלייש האט מורא'דיג גוט געשטימט. סקאנדאל איז געווען advertised אויף די פאדקעסט, איך האב עס קיינמאל נישט גע watch ט, איך האב עס געוואלט watch ן, איך האב פארגעסן, דוד פעדער האט מיך געבעטן עס צו watch ן. ס'איז זייער זייער שטארק די סקאנדאל האלט איך by the way, ס'איז עפעס א נייע זאך אין די היימישע ציבור, און איך האלט עס איז א חשוב'ע זאך, זייער שיין. דו האסט טאקע איבערגעשריבן די מעשה? יא. אינטערעסאנט. ס'איז א שווערע מעשה צו מאכן אינטערעסאנט by the way. ס'איז צו שווער. זייער surprised, איך האב עס געזען מיט מיין ווייב, איך זאג דיך, ווען זי האט מיר אריינגעשיקט, איך האב געמאכט די sound, די ערשטע מאל זי האט עס געזען, זי זאגט מיך א גאנצע צייט, מ'איז זייער surprised, אז אידישע plays מיט די, ווייסט איך מיין, ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך וויל עס א גאנצע צייט זען, די actors זענען גוט, די lines זענען גוט. יא, די characters זענען געווען זייער גוט so דו האסט געהאט א challenge מסתמא צו איבערשרייבן, מאכן די מעשה זיין אינטערעסאנט א גאנצע צייט, יעדע שטאפל. It was very difficult because originally האט ער עס, ס'איז געווען געשריבן as a novel. וועלכע פלייש געשעפט איז די גאנצע מעשה גע based אויף? Basically, אין קורצן. ס'איז דא אין שיקאגא איז געווען עפעס א מעשה, אין שיקאגא אדער אין דעטרויט איז געווען אזא מעשה ס'איז based on a real story? נישט ממש but ס'איז געווען אזא געדאנק. But ממש, יא, okay ווייטער. זאג זאג אים זאג אים בערך די מעשה, זאל פארשטיין וואס ער רעדט פון. ס'איז basically געווען אז אז מ'האט געזאגט אז איינער האט פארקויפט פלייש און עכט האט יענער נישט פארקויפט פלייש און שפעטער זיין זון איז בקיצור א צווייטער איז אריינגעקומען אין די, האסט שוין געזען? כ'וויל נישט spoil ן. Anyway, בקיצור, אזא מין געדאנק. אבער כאטש די viewers זאלן וויסן וואס מ'רעדט חברה, וועגן. דריקט די link below אין די description און די show notes, דארט וועסטו קענען די טרעפן פוינט איז אז מ'האט Direct אז לינק. מענטשן אז מ'האט חושד געווען א מענטש אז ער האט געטון עפעס, און די מענטש וואס האט עס אנגעדרייט איז געווארן א חלק פון די פון די ביזנעס, און צום סוף איז ער אליינס געווען איינער וואס האט געוואלט אנדרייען צו צו פארקויפן פלייש. קיצור, א heavy סקאנדאל. ס'איז eliminated, יא. א סקאנדאל? א heavy סקאנדאל. So יואל ווייסשטיק האט עס געשריבן אין א אין א וועג פון פון א novel. פון א ביכל. אין א book איז אינגאנצן אנדערש. אויך איז געשריבן געווארן אין א ביסל Israeli style. פון א search און מ'האט געזוכט און מיט police און מ'האט געמיינט ס'האט אבער נישט געפארן מיט קיין זאך וואס דו זאלסט קענען relate ן מיט. So וואס מיינט דאס איז די Israeli חלק. Style? הא? וואס מיינט Israeli style? אז מען לייגט ארויף צעטלעך און מען post צעטלעך וואס עס שטייט פאשקעווילן. אסור פאשקעווילן יא. אה, די זאך. דא האט מען עס געבויט אויף אז עס זאל זיין, עס איז דא א story line, און די story line וואס ס'געשעט, וואס די מענטש, וויאזוי די מענטש relate, וואס זיין character איז, וואס זיין, און אזוי האט זיך עס געבויט, און מ'איז געפארן. Flashbacks, ער האט געמאכט זייער זייער creative flashbacks האט ער געמאכט דארטן, מען זעט ווי אין די dining room זעט מען. אה, ס'דא געווען א אנדערע זאך אויך, אז די, אז המספיק האט גע sponsored די גאנצע זאך, המספיק צאלט אסאך געלט פאר דעם. כ'ווייס. און המספיק וואלט ארויסברענגען awareness וועגן וועגן mental health, אז ס'איז nothing wrong צו גיין get help, if you need help, go get help, it's absolutely nothing wrong, עס איז טאקע גארנישט wrong, יא, איך האב מיט פריער גערעדט פון אנפאנג פון דאגה בלב שסכני, האבן זיי עפעס א program פון סיפוק, בקיצור עס זענען נישט קיין sponsors דא, but די point איז זיי קענען אז ווערן, הייב אן יא, רעדן. אדרבה אפשר, זיי זאלן זען די, זאלן זען די benefit פון די שמועס דא, so זיי האבן אריינגעלייגט זייער אסאך כוחות אין דעם, so זיי האבן געוואלט אז די story should reflect mental. נישט פארגעסן פון די show. המספיק? Hit me up. So האב איך געמאכט אז די מענטש די זון איז באקומט א panic attack און his panic attack also his character doesn't allow him ווייל ווייל ער האט גע suffered די זאכן אלס קינד childhood trauma פון די abuse וואס ער האט געהאט וועגן זיין טאטע געווען accused האט ער איז געווארן זייער פארמאכט און און ער האט זיך געלאזט, he was very passive, אז מען האט געטרעטן אויף אים, okay whatever, שוין ס'איז באשערט, ס'איז נישט געווען עכט אז איך האב בטחון אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, he was like, he resigned. So, און די אנדערע איז געווען א צווייטער וואס איז יא געווען וואס האט זיך שוין אליינס אויפגעבויט, ווייל ער האט שוין יא גענומען help, דער antagonist איז אויך געווען א פראבלעם, בקיצור. דאס יא, איז ס'איז א מורא'דיגע. ס'האט זייער גוטע. יא, דו האסט דאס געשריבן אויף די. יא, די חלק פון די חדר איז אויך זייער שיין און ס'וויכטיג שמעקט עס יאסי ווי גייט המספיק ארויסשיקן די טשעק? פון זייערע נייע בילדינג אדער פון זייערע temporary building? ס'איז Latest Talks LLC. ווען ס'קומט צו די זאך טאקע פון גיין צו therapy אדער פון א מענטש זאל זיך בויען פון די inside, וואס קענסטו זאגן פאר די מין מענטשן? דער אייבערשטער האט נישט באשאפן קיין שום מענטש as א מושלם, קיינער איז נישט געמאכט אז ס'זאל זיין perfect, ס'איז דא שלימות נאר ביים אייבערשטן, און for some reason האט דער אייבערשטער אזוי געבויט א מענטש אז זאל מען זיך אויפבויען, זאל ווערן בעסער, זאל מען צוריקפאלן און זען זיי האבן נישט גוט און טרעפן די faults וואס מאכט אונז זאל מען נישט קענען זיין perfect, you know, גוט. as we need to be, און מען בויט זיך און מען זעט די פראבלעם און מען פארבעסערט זיך און מען ווערט נאך בעסער נאך בעסער נאך בעסער, און מען קען מתקן זיין פארוואס מען איז אראפגעקומען אויף די וועלט. So, וואס האב איך געוואלט זאגן? וועגן therapy. אה אה. So, יעדער איינער האט זאכן וואס מען קען זיך פארבעסערן, און טאמער האלט מען אז מען האט נישט, איז דאס איינע פון די main זאכן וואס מען דארף זיך פארבעסערן. און therapy מיינט נישט אז דו גייסט עפעס צו עפעס א, ביסט עפעס מורא'דיג wrong. Therapy מיינט דו גייסט צו א מענטש וועם דו קענסט trust ן. א מענטש, נישט יעדער האט א מענטש וואס ער קען זאגן זיינע זאכן וואס ער וויל עכט דורכשמועסן, און ער קען עס נישט דורכשמועסן וועגן ער פילט אז זיין חבר וויל נישט, ער וויל נישט גיין מארגן טרעפן זיין חבר און ער גייט זיך פילן uncomfortable אז ער האט אים געזאגט, האט אים ארויסגעגעבן זיינע זאכן וואס ער bother ט אים, אדער ער טראכט יענער גייט אים judge ן און ער גייט אים נישט אנקוקן אויף די ריכטיגע וועג, ממילא וועט ער זאגן, וועט ער נישט רעדן צו קיינעם, ביז דערווייל וועט עס ליגן באהאלטן אין אים און ער וועט זיך פילן ווי ער קען זיך נישט העלפן, און he's gonna do it again and again and again, און he's gonna behave a certain way again and again and again, און whereas ווען דו גייסט צו therapy האסטו א מענטש וועם דו קענסט trust ן, you're a normal person, there is nothing wrong with you, דו גייסט דיך העלפן, שמועסט דיך אויס, און ער פרעגט דיך pointed קשיות, and then you find your solution, טאמער דו ווייסט נישט זיכער קענסט זיך דורכשמועסן, אבער you allow yourself to see your problems for what they are, יעדע מענטש האט issues וואס זיי קענען זיך פארבעסערן, אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן מענטשן, א מענטש וואס איז געבוירן געווארן perfect לעבט נישט, וואס נישט דא איז א מציאות. יעדע מענטש איז דא זיך צו בויען. דו קענסט קוקן אין ספרים, דו קענסט האבן א רב, נישט יעדער האט עס. ס'איז דא מענטשן וואס האבן, ס'איז דא מענטשן וואס האבן רבנים, וואס זיי גייען, דיינים, whatever איז, ראשי ישיבות, און זיי גייען, זיי רעדן זיך אויס צו יענעם, און אדרבה דו האסט עס, it's amazing, but נישט יעדער האט עס. ס'איז דא מענטשן וואס שעמען זיך פון רבנים, פון דיינים, פון אנדערע מינע זאכן. So פאר דעם איז דא therapy. Therapy איינע פון די זאכן פון therapy איז אז דו באצאלסט איינעם וואס דו ווייסט אז זיין דזשאב איז אויף די line אויב ער רעדט. ס'איז א confidential פלאץ. און די reason דו ווילסט גיין צו א therapist וואס איז licensed, ער האט זיין גאנצע יארן וואס ער האט אריינגעלייגט דערין on the line אויב ער רעדט. אויכעט ווייסט ער ווי צו בלייבן שטיין, דיר צו זאגן okay track back, פאר אריין דארטן, איך זע דו ברענגסט יענץ ארויף א couple of times, consciously אדער subconsciously. וועגן דעם איז וויכטיג צו גיין צו therapy. But אויך איז דא א זאך פון therapy, איך ווייס איינער וואס איז געגאנגען 19 20 years אין therapy, און איך מיין אז יענער נאר געגאנגען צו therapy צו קענען זאגן אז ער גייט צו therapy. So אפילו ווען דו גייסט שוין צו therapy doesn't mean anything. Like it, it's not gonna solve, it's not gonna help you. There's a certain type of therapy that's gonna help you. דארפסט זיין willing to change, דארפסט זיין willing open, ארבעטן אויף דיר. און אז דער therapist איז נישט גוט, דארפסטו גיין צו א צווייטן. דאס מיינט נישט אז אלע therapists זענען נישט גוט. קען זיין זיין method איז נישט גוט, און, you know. But therapy overall איז א גוטע idea. Therapy מיינט נישט מיינען אז מען דארף, ס'דא מענטשן וואס לעבן מיט ערנסטע problems, און אפילו זענען נארמאלע מענטשן, זיי לעבן מיט problems, און ווען זיי לופטערן אויס די problem, they have beautiful lives. יא. ס'נעמט אראפ א שטיין פון הארץ. אבער בכלל, וויאזוי ביסטו, וויאזוי handle סטו, איך האב מ'רעדט פון therapy, וויאזוי handle סטו די היינטיגע דור versus די אמאליגע דור, ווייל ס'דא אסאך אין די היינטיגע דור וואס זענען נאכנישט צוגעוואוינט צו די גאנצע מושג פון therapy, אזוי ווי ס'דא אידן וואס האבן היינט קינדער פון ווייסט regular you know teenage life, איך מיין מ'רעדט פון פערצן פופצן יאר אלט זעכצן יאר אלט און זיי struggle ען מיט די זאכן, אבער זיי פארשטייען נישט די זאך פון therapy so they're never gonna send their child to therapy. ווען ס'קומט א מחנך און זאגט פאר די טאטע ביסט שוין therapy זאגט ער נא וואס therapy לאמיך אפ צוויי פעטשעס און ס'איז געגאנגען ווייטער, how do you handle this ווען ס'קומט צו אזא מצב? קודם איך handle נישט, איך handle נישט אזעלכע זאכן. איך פארשטיי, but how do you look at וויאזוי וואס דיין. איך מיין אז היינט איז שוין דא זייער אסאך מאל מענטשן וואס וואס מיינען די טובה פון די קינדער, טאמער זיי זעען אז ס'איז דא א issue שיקט מען שוין היינט קינדער זייער שטארק. היינט איז מער אפן זאגסטו? יא, רוב תלמוד תורה'ס האבן אויכעט therapists, איינגעשטעלטע therapists? איינגעשטעלטע חברה וואס וואס נעמען care פון דעם. רוב ישיבות, ישיבות ווייס איך נישט אויב האבן אבער אזא מין זאך, איך האלט גראדע אז ישיבות וואלט געקענט זיין א טובה אז א בחור זאל זיך קענען אויסלופטערן. די זעלבע וועג ווי ער זאגט אז א בחור אדער א קינד זאל גיין צו therapy פאר אויסלופטערן, קען מען מאכן די זעלבע argument פאר sports, אנדערע מיני classes, דברי חול, אדער אלע אנדערע זאכן איז אויך גוט פאר פאר זיך ארויסלופטערן די קאפ. איך מיין אבער ס'איז שוין דא היינט, מען שטעלט צו פאר בחורים מורא'דיג אסאך מער ווי אמאל, קום זיצן, פארברענגען, שבתים, אין מיין צייט איז דאס נישט געווען. אין צוואנציג יאר. מ'שטעלט שוין צו היינט סאך בעסער, וואס? קומזיצן. Which is good. די needle האט זיך נישט גערוקט צו סאך. וואו, אין דיין צייט נישט געווען קיין שבתים? אה? איך רעד די עלטערע אידן דארפן אויך גיין therapy. געווען funny מיט די joke. ניין, ס'איז גארנישט געשען. אבער די point איז, אז היינטיגע צייטן מענטשן פארשטייען אביסל מער, אבער מען דארף וויסן, די עלטערן, איינע פון די זאכן וואס, וואס, in just my opinion, again I may be wrong, ס'איז דא מענטשן וואס האלטן אנדערש which is okay, איז אז מען האט חתונה און מען האט קינדער, און מען האט נישט קיין אהנונג וואס חינוך מיינט, און איך ווייס איך אויך נישט, און איך האב אמאל געמיינט אז איך ווייס אז איך ווייס נישט, און מיט די ווער איך געוואר אז דאס ווייס איך אויך נישט, און און. געהעריג סאקראטיס דא. יא, אבער די point איז. די ניו יארק טיימס קען זיך שעמען. אונז זענען געהעריג educated. גיי ווייטער. די פראבלעם איז אז מען האט חתונה, מען האט קינדער, און מען האט נישט קיין אהנונג וויאזוי מחנך צו זיין קינדער, און קיינער, מען גייט אן און מען טוט, און נאכדעם שפעטער ווערט מען געוואר און מען כאפט זיך, אדער למשל מען מיינט אז מען איז מחנך קינדער ביי די 13, ניין וואס הייבט מען אן מחנך צו זיין, אבער די 14 אדער די 18, דא צייט, אבער די אמת איז אז חינוך הייבט זיך אן ביי די 2 יאר אדער אפילו פריער. ווייל זאגסט אז דא מענטשן וואס הייבן נישט אן טיילן פעטש ביז די קינד איז 18? יא יא, ס'איז אויך. קוק וויאזוי ער correlate חינוך מיט פעטש. אינטערסאנט. די איינציגסטע זאך וואס ער זעט פון חינוך איז פעטש. און by the way, חינוך איז א זאך וואס געשען ווען די רגע די baby ווערט געבוירן. אפילו פאר דעם, because א baby אין די מאמע'ס womb קען sense ן stress אדער joy און די מינע זאכן. So, ווען איינער האט א קינד, by the way, קינדער טוען נישט וואס מען זאגט זיי, קינדער טוען וואס זיי זעען. So, זיי זעען עפעס, טוען זיי. So, זיי די א גוטע role model. So, חינוך פאנגט זיך שוין אן ווען די baby, די חינוך פאנגט זיך אן פון conception, if you get what I'm saying. יא, יא. וואס איז א נייע זאך דאס? ס'דא מענטשן וואס, יא, שוין פעטש איז שוין א אנדערע נושא, מ'האט שוין גערעדט. זאגסט חינוך און זאגסט אז מענטשן ווארטן ביז מ'איז 18, זאג איך ווען מ'הייבט מ'פאטשט נישט ביז 18. דאס איז שאלה וואס פעטש מיינט, איך האב אמאל געזען פון איינעם, איך מיין הרב טווערסקי, זכרונו לברכה, האט געזאגט אז דא מענטשן וואס זאגן אז חוסך שבטו שונא בנו, יא? okay. אז מ'דארף שלאגן, ס'מיינט שבטו מיינט א שטעקן. זאגט ער שבטו מיינט נישט קיין שטעקן, שבטו קען מיינען א ניין, שבטו קען מיינען א firm sorry no, א rejection, א delayed, א delayed, זאגט ער, און די פאר די וואס טענה'ן מורא'דיג שטארק אז ס'הייסט מ'דארף שלאגן, שטייט שבטו, זאגט ער שטייט אויך לא תבערו אש בכל מושבותיכם, און אונז ווייסט מיר אז די מ'טייטשט נישט אויס literally. ס'איז פונקט אזוי ווי דארטן ווייסט מען אונז קלאר אז מ'טייטשט די זעלבע תורה וואס דו נעמסט דא און איז דארט. מוז אויך נישט מיינען אז שבטו מיינט, שבטו מיינט זאגסט לערנסט אויס פאר א קינד no, ניין, ס'איז דא דיסציפלין, יו קענט, איך זאג אייביג א משל, כ'האב דאס גראדע געזאגט פאר איינעם, כ'האב נישט געוואוסט אז איך גיי האבן די פאדקעסט, כ'האב סך הכל יענער בקיצור יענער גייט עס אפשר נוצן, but ס'נישט קיין פראבלעם, אבער איך זאג אייביג א משל, ס'איז געווען אמאל א bottle מילך, די bottle מילך איז געווען אין פרידזשידער, עס איז געווען קאלט און שטיל, dull, ס'איז טונקל דארטן, אה, all of a sudden זעט ער, פילט ער ווי מען נעמט אים ארויס, און די, ס'איז ליכטיג, ס'איז ווארעם, מענטשן שמועסן דארט, מען רעדט פון נייעס, פון טראמפ, פון ביידן, און music ארבייט, ס'באכעט, ס'איז לעבעדיג, און he's like, wow, this is where I belong, I'm staying here. און מ'פילט מ'מאכט אים אויף דעם דעקל און מ'גיסט אראפ אביסל I'm gonna be a little less but at least I'm in a good place. און ער שאקלט זיך אזוי אהער און אהין, און אינמיטן הייבט מען אים אויף מ'נעמט צוריק לייגן אין פרידזשידער, ער נעמט זיך מאכן קולות, האלא! איך וויל! לייג מיך צוריק אין פרידזשידער! איך בעט דיך איך וויל בלייבן דא אינדערויסן לייג מיך צוריק אויפן counter! ס'איז געשמאק דא! האלא, דו belong סט אין פרידזשידער, please זאג מיר נישט ווי איך belong, this is my place, it's beautiful, there is music here, איך הער דא conversations, די temperature it's delicious, let me please, please לאמיך בלייבן, okay no problem, בלייב דא, מען לייגט אים אראפ דארטן, ווי לאנג ווילסטו דא בלייבן, איך וויל דא בלייבן אייביג, this is my place, עס זיצט דארט דער bottle מילך אזוי ביינאכט ווערט שוין אביסל שטיל, ער זאגט, יא but ס'איז שוין dark but still it's the room you know tomorrow is gonna be another next צופרי 12 אזייגער יא ער הערט צו ווי די ווייב רעדט אויפן טעלעפאן ס'וואס like so interesting all of a sudden פילט ער ווי ער ווערט ער קען זיך נישט ריקן זיינע movements איז עפעס אזוי stiff געווארן שפעטער ביינאכט ס'איז supper ס'ווערט לעבעדיג אבער ער הערט נאך ווי די עולם איז צינדט אן עפעס א אינטערעסאנטע tape פון א play און דאס, אבער ער פילט ווי ער קען זיך נישט ריקן, ער איז stiff, און ער ריקט זיך און אים כאפט זיך, wait a second, איך דארף זיין, איך בין געווארן, איך בין געווארן פארשימלט, איך בין געווארן פארפוילט, איך בין, איך בין, איך בין spoiled, און נעמט זיך שרייען, יאו! איינער וואקט דורך, יא! וואס איז, וואס גייט פאר, וואס ווילסטו? זאגט ער, איך לייג מיך צוריק אין פרידזשידער! זאגט ער, האסט געוואלט בלייבן אין די counter? איך יא אבער איך בעט דיך לייג מיך שוין צוריק איך מיך אן איך קען מיך שוין רירן איך בין פארשימלט! און ער מאכט אויף אה! טו מיר טו מיר לייג מיך אין פרידזשידער! זאגט ער, הא דו באלאנגסט שוין נישט אין פרידזשידער, דו באלאנגסט אין garbage, דו ביסט spoiled! אז מען רעדט וועגן דיסציפלין, סאך מאל איז דא אז מען זאגט מען וויל, איך וויל זיין דארט, איך וויל האבן דאס, איך וויל זיין, איך belong דארט, איך וויל דאס טון, ס'איז אזוי גוט, there's a certain way we need to be, און ווען מען טוט וואס איז ריכטיג, ווי מען דארף זיין, דעמאלטס קען מען אנגיין און ווייטער זיין וואס מען איז, otherwise we change, we become different, די זעלבע זאך קינדער, ווען זיי באקומען נישט קיין ניין'ס, מען געבט זיי אלעס, מען געבט זיי נאך, מען געבט נאך, מען געבט נאך, ווערט מען spoiled, און ווען דו ווערסט spoiled קענסטו נישט זאגן okay, איך לייג דיך צוריק אין ישיבה, אלעס איז בסדר, יעצט גייסטו באקומען א ביז 15 יאר. By the way, being spoiled איז נישט נאר פאר קינדער, קענסט נוצן די זעלבע example פאר עלטערע מענטשן וואס טוען זאכן מיט געלט, מען פליעט און מען קומט און מען מאכט, מען האט private jets און private chefs און שענערע cars און שענערע הייזער, ס'ווערט די זעלבע זאך, מען ווערט spoiled און נאכדעם fit מען נישט אריין. יעצט גיי איך אנהייבן צו זאגן ניין, האלא, ס'איז פערטיג, דער מענטש קען נישט נעמען מער קיין ניין'ס, you have to change the person completely different, דאס מיינט חושך שבטו שונא בנו, אז טאמער דו לערנסט אים נישט אויס צו זאגן ניין, לערנסטו אים נישט זאגן there is a certain way you have to be, און a certain way to go on, גייט ער אין garbage. behave ן, it becomes, ס'איז, כ'האב איין question, כ'האב איין question נאר. וואס פאר א therapy recommend סטו פאר יענער וואס האט די conversations מיט די bottle מילך? כ'האב געוויסט גייסט פרעגן, I felt it coming, כ'האב עס געפילט. האסט מיך captivated, די מעשה פון די מילך bottle האט מיך captivated, האסט מיך געהעריג גענומען אויף א trip יעצט, ס'איז א מורא'דיגע דאס, ניין? ניין, די וועג ווי דו דערציילסט עס אויך, איך זעה שוין די talent, ניין? יא, זייער גוט. בקיצור, די שאט פינטל אלע איז. colors. די פארשימלטע מילך, אלע אבער מ'דארף, מ'דארף, מ'דארף. די title פון די episode גייט זיין פארשימלטע מילך. יא. בכלל, ס'איז אמאל אריינגעטראכט די די אלע די פרוכט וואס זיי רעדן, imagine א strawberry מיט צומאלטעם, ער זיצט אויפן בוים און ער שמועסט זיך דורך מיטן צווייטן וואס גייט פאר, מ'גייט דיך אריין, און ווי גייסטו ליגן, גייסטו ליגן אויף א fruit platter צו צו מ'לייגט אים אריין אין א blender, און וואס איז ערגער א blender צו עס ווערן צוקייט אין די מויל און מ'רייסט אראפ די שטיקל צו מ'נעמט צושניידט עס אראפ די קאפ די האר. ס'איז א, טראכט אריין די conversation וואס די אלע חברה האבן. טוט זיך heavy זאכן דארט. אדער געסט פאר א baby וואס צעקוועטשט עס אינגאנצן. Exactly, יא. און ווען מ'גייט אריין יענע conversation איז די conversation פון די bugs אויף די פרוכט. דאס האב איך דאס איז געשמעקט. זייער הויז. Exactly. דאס איז דאך ווי זיי וואוינען. האסט גענומען זיין הויז, האסט אריינגעווארפן אין א blender, האסט אנגעהויבן צו מאלן. וועגן דעם הייסט עס סטראבעראטן. די פינטל איז וועגן חינוך, אונז האבן גערעדט וועגן די געדאנק וועגן חינוך איז אז ווען דו האסט חתונה, האסט קינדער, הער אויס חינוך lessons. ביי וועם, וואס, ווי, וואו, ווען, ווי אזוי. איך קען נישט endorse ן קיינעם, איך קען זאגן שמעון גרין האב איך אויסגעהערט זייער אסאך, בנימין האלפערן, בנימין האלפערן חברה, גיי, שרייב אראפ. ועוד ועוד. כ'מיין די גרעסטע זאך איז, דיינע קינדער גייען טון וואס זיי זעען, נישט וואס דו זאגסט זיי. So, ווייז זיי א גוטע מענטש. ווייז זיי גוטע זאכן. נתן לעווי, יא, הייסט ער פון ארץ ישראל? וויי וויי דזשעיקאבסאן. וויי וויי דזשעיקאבסאן, יעדע איינער, מענטשן געבן ארויס זאכן פון חינוך, נאכאמאל, נישט יעדע איינער, נישט יעדעמ'ס גאנצע דרשה איז פאר יעדעם איינעם, אבער פון יעדעם קענסטו ארויסנעמען יסודות, זאכן וואס דו לערנסט דיך אויס וואס א מענטש איז, וואס א קינד איז, וואס איז די values וואס בויט א קינד, וואס נישט צו טון, וואס יא צו טון, ווען צו טון, פון וואס דארפסטו ווערן דערשראקן, וואס דארפסטו נישט ווערן דערשראקן, ועוד ועוד, און it helps you to be a better parent. כ'רעד שוין נישט פון די fact אז א better parent אין חינוך איז טייטש זיך, נישט וויאזוי מחנך צו זיין יענעם, זיך מחנך צו זיין און דורך דעם יענעם ווערט יענער אויסגעלערנט, אבער מ'קען אויסלערנען, ס'איז ממש א שאד אז מענטשן, כ'מיין ס'איז זיכער דא אסאך מענטשן וואס לערנען הערן יא אויס, but ווען יעדער איינער זאל ווען try ען זיך אויסצולערנען וואס חינוך מיינט, וויאזוי די סיסטעם וויאזוי עס צו מחנך זיין, און זיין וויליג צו מקריב זיין פון זיך, אוועקצוגעבן צו כדי די קינדער זאלן ווערן educated, וואלט געווען סאך בעסער. די פסוק הזורעים בדמעה ברינה יקצורו גייט אויף קינדער לכאורה. For sure. כ'ווייס נישט וואס די פסוק מיינט. But איך בין נישט קיין חינוך professional. But איך האב געפרעגט די קשיא האב איך געזאגט אביסל but יא. סאו common sense איז עס גייען מיר אדורך אלע. So לאמיר wrap ן up אביסל. אונז האבן נישט גע touch ט איין נושא. יעצט איז פסח, מענטשן האבן אפיקומן. וואס איז די most going item וואס דו זעסט אין די store יעצט פאר אפיקומן וואס איז popular יעצט וואס טוט זיך you know מענטשן וואס ווילן יעצט קויפן זיי הערן עס פסח חול המועד וואס קען מען קויפן וואס איז גוט פאר קינדער? קודם פאר פסח איז אויך זייער גרויסע season יעצט ווייל מ'גייט צו אין חול המועד but דאס איז נישט איך מיין נישט צו plug ן איך זאג סתם פאר פסח איז זייער זייער busy יעצט פון מענטשן וואס? קויפן איין פאר צו האבן toys פאר פסח צו קענען שפילן אה. אום פסח אדער פסח פסח'דיגע toys. toys כשר'ע ס'איז פסח שוין toys, היינט יא יא יא. ס'איז דא אסאך די היימישע toys הכשר. ס'איז גענוג ביליג היינט איז דא מ'מאכט special זאכן אז מענטשן זאלן קענען האבן toys נאר פאר פסח, קענסטו אוועקלייגן צווישן שטיינער און וואשן און זאכן, נאכדעם דא מענטשן באקומען guests, so באבעס קויפן you know carriages מיט dollies פאר די קינדער צו האבן אינדערהיים, אדער ווען די אייניקלעך קומען זאלן זיי האבן וואס צו שפילן נישט bother ן ביי די סדר. אין חול המועד פארקויפט זיך מורא'דיג אסאך bikes, Segways, remote control cars, dolls, carriages, games, arts and craft sets, און יעדע יונגל און מיין מיין ברודער געמאכט אריינגעברענגט די געדאנק פון פון האבן א catalog, און כ'מיין יעדע יונגל ביי כלל ישראל האט אזא catalog און מ'קוקט עס דורך, מ'טראכט דאס צו יענץ און און וועלכע און איך גיי האבן די MP3, עס איז שוין דא היינט כשר'ע MP3 ס וואס זענען ממש גע'טובל'ט אין waterproof וואסער, און נאכדעם איז דא. פיין חוזק געמאכט. ניין איך מיין וויציג, און נאכדעם איז דא walkie talkies זענען זייער פאפולער, אלע מיני זאכן you know וואס וואס you know יש ויש, so די קינדער זיצן און באטראכטן עס און יעדער ווייסט וואס זייערע זאכן, מען stock ט זיך אן פאר יום טוב און ברוך השם די באמת איז וואס איז די זאך וואס דו זעסט like trending יעצט? like וואס איז יעצט hot אין די market? וואס ער מיינט צו פרעגן איז, ווי האלט Rubik's Cubes right now? איז Rubik's Cubes פאפולער אדער נאך נישט? אדער ס'איז ס'איז שוין on and off. אויסגעשפילט? ס'איז ס'ווענדט on and זיך, off. ס'איז דא למשל, ס'איז דא זאכן וואס זענען מער פאפולער, למשל איז דא אין מאנסי א זאך וואס הייסט א Chinese yo-yo, א Diablo הייסט עס, איז א מין שטעקענעס, יא. יא, for some reason פאר די לעצטע פאר חדשים אין מאנסי, we keep on selling out, שוין צוויי companies that we used up their entire stock. Wow. איין קאמפאני האט שוין צוריק באקומען. ווייל די פעסטע יונגל האט געהאט ניין איינס. וועגן נארמאל נוצן עס jugglers אדער מען מאכט און און דא אין מאנסי it's super hot פאר פאר שוין א לאנגע לאנגע צייט. אין לעיקוואד א משהו. אין וויליאמסבורג כמעט נישט. בארא פארק זאל אויך זיי א שיקן משהו. זייערע stock צו דיר. But for some, ניין זיי האבן עס נישט בכלל. איך order עס specifically. For some reason איז קינדער enjoy ען עס, קען זיין ווייל ס'איז לופטיג און ס'איז דא גענוג פלאץ צו קענען מאכן מיט העכערע דעכער, איך בין I געווען א don't יונגל know. האב איך עס געהאט, ס'איז יא, געווען א דעמאלטס איז מחיה. געווען די ערשטע מאל, און יעצט for some reason נאר אין מאנסי, דאס איז למשל זייער פאפולער, די Diablos, Chinese yo-yos, bikes מיט מיט Segways אדער electric scooters זענען זייער פאפולער יעצט. אבער וואס איז א fad? Bikes איז אלעמאל געווען פאפולער ווייל א קינדער האבן fad bikes. יעצט? ס'איז נישט דא עכט קיין מורא'דיגע. לאמיר אנהייבן א פרישע fad יעצט, וואס קען מען טון? אונז קיימער נישט, אונז ס'איז געווען האבן די קיינמאל fidget נישט spinner. אונזער קען נישט fad. זיין, ניין ניין ניין, אונז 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 פיר און מ'גייט מ'גייט נעמען די message און לאמיר עס שפרייטן אין מאכן. כלל ישראל, מ'גייט מאכן א פארשאפן א item fad יעצט. א item וואס דו ווילסט אנהייבן גיין, געב ארויס עפעס וואס איז א גוטע toy וואס פארט ס'איז נישט. דא למשל אונז האבן איך האב געמאכט איך האב figure וועגן Gadgets. אבנארמאל, חנוכה האב איך געמאכט א game ס'האט געהייסן אבנארמאל. דו האסט געמאכט די game? יא. לייק. ס'נישט ס'נישט מיין טאקע איידיע, געווען די involved איידיע מיט מיט איז. יואל לעבאוויטש מיט לאנגזאם מיט מיט די אויסגעדרייטע ניין, נעמען? ס'איז סתם אויסגעדרייט, ס'איז נישט ס'איז זיי. גארנישט זיי מיט גארנישט טון מיט זיי? ס'איז נאר אויסגעמישט די. ס'איז אלעס דיינע jokes? יא, איך קען ס'איז דיר נישט זאגן א קיין סוד? jokes עפעס. מיין ווייב און מיך האבן געשפילט מיט די game. ניין. ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. ווער מיין קינד געוואלט? ס'איז אבנארמאל. קיין, זיי האבן געלאכט די גאנצע צייט. יא יא. ס'איז זייער funny די game. ס'איז ס'קומט דיין די game? געדאנק, יא, די האסט געדאנק. געוואוסט, דו ביסט די founder פון איך בין נישט די אבנארמאל. founder, ס'איז דא א, ס'איז דא א, ס'איז איך דא די ווייס. Apple to Apple. יא, Apple to Apple, יא, ווייס איך, יא. Apple to Apple איז די original געדאנק אויף א נארמאלע וועג, און נאכדעם איז דא אויף א פארדרייטע וועג, ס'איז אן אבנארמאל. איך האב געשריבן די. אויף ענגליש איז דא קיכל. אויף ענגליש איז דא קיכל, יא, אויכעט. יא, און אוראל האט געמאכט לעצטע יאר האט געמאכט א זייערע אייגענע version פון די game. יא? יא, איך בין געווען איינער פון די panel, אוראל האט אויף זייערע אה, זיי האבן עס געמאכט live מיינסטו? יא יא יא, דזשוי נוקום איז דארט געווען, ס'איז געווען א גאנצע panel פון חברה, מ'האט געשפילט אזא די סארט. די קאנסעפט איז. די קאנסעפט איז פון די Apple, ס'קומט פון Apple to Apple פארדרייט נאר. א גוטע game by the way, אונז גייען יעצט מיט דעם פסח, ס'איז א fun game. ס'קומט ארויס נאך whatever, נאך so וואס, versions. so האסט ארויסגעגעבן אבנארמאל, פראביר יענץ צו push ן, יענץ צו מאכן די fad, יענץ איז געווארן, אדער? נישט מאכט יענץ, נישט מאכן די fad, ס'איז happens to be איז געווען זייער א popular game ווייל מענטשן האבן זיך געהארגעט, מענטשן, ס'האט אריינגעברענגט א שמחה ביי מענטשן חנוכה like crazy, איך האב באקומען פון מענטשן. האסט געדארפט reprint נאך? ס'איז שוין דא אין reprint, יא, ס'איז נישטא צו באקומען יעצט נאר ביי Toys for You. מאכט עס וואס איז געווען איבעראל distributed, וואס איז נאר דא, ס'איז דא limited, ס'גייט לכאורה אויסגיין אינמיטן פסח. גייסט מאכן So נאך פארוואס יעצט? promote סטו די ס'איז שוין again? דא נאך. גיי עפעס אנדערש. איך promote עס נישט, איך פארצייל דיר נאר די ניין, איך מציאות. זאג, געב מיר עפעס וואס פארט נישט יעצט און דו האסט א גאנצע stack דו ווילסט פארקויפן. Let's go. און אזוי אין א יאר פון יעצט ווען ס'איז the most popular, און אונז זאגן, גיב א קוק פאר א יאר צוריק, קיינער האט נישט גערעדט וועגן דעם. קען נישט קיינער מיך check ן. איך check אויף די עפעס א דאך דא, און יעצט איז א טו כשר'ע phone. Wow, מיין phone האט געהאט גלייך, איך וואלט גלייך שוין phone פריער. Anyway, so to wrapping up, yeah, a 60 second message פאר כלל ישראל. Anything and everything. גיי ווי דו ווילסט, וואס דו ווילסט, עפעס וואס דו פילסט, אז כלל ישראל דארף הערן. Lot of responsibility on a guy. The mic is yours. יענע camera, by the way. גוט. קודם וויל איך זאגן, שכוח פאר כלל ישראל פארן אננעמען, פאר אונז געבן עס here חן ביי די plays, צו ביי די ניגונים, צו any אנדערע זאך וואס קומט ארויס פארן אויפנעמען אין store, אין סיי ווען. אין כלל ישראל איז א הערליך פאלק, מי כעמך ישראל, דער אייבערשטער האט אונז ליב, אונז האבן ליב דעם אייבערשטן, אונז זעמיר נישט perfect, אונז try ען מיר זיך צו פארבעסערן, אונז ווייסט מען אז די ארבעט וואס מען לייגט אריין, ברענגט ארויס גוטע תוצאות, און אונז בעטן מיר ווייטער פארן אייבערשטן, אז אונז זאל מיר זיך ווייטער קענען שטייגן, אונז זאל מיר קענען אויפטון די תפקיד וואס אונז דארף מען אויפטון אויף דער וועלט, און משיח זאל שוין קומען בקרוב. אמן. אמן. שכוח. Wow, okay. 2 hours in. The beginning part איז געווען actually אינטערעסאנט. נאכדעם איז ער about for an hour איז ער געווען the retention איז נישט דארט געווען. און דער לעצטע שטיקל איז געווען גוט. איך האב עס enjoyed. One hour in the middle איז געווען א ביסל שווער מיטצוהאלטן. Because the interest and, די זאכן. But overall, איך האף אז ענק האבן עס enjoyed. און מיר זען אויף די נעקסטע.